ni. Ko e taha e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e Saame vahe 33, kamata lau mei he veesi 12 ʻo tuku ki he veesi 22. ʻA ia ko hono fakalea: Monūʻia ka ko e puleʻanga ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova, ʻa e kakai kuo ne fili mo hono tofiʻa. ʻOku hila hifo mei langi ʻa Sihova, ʻoku ne mātaʻi ʻa e hakoʻi tangata kotoa. Mei hono potu ʻafioʻanga ʻoku ne fakasio mai ki he nofo kotoa ʻi māmani. ʻA ʻEne ʻAfio ʻoku ne ngaohi tāutaha ʻa honau loto kotoa pē. ʻA ʻEne ʻAfio ʻoku ne sivi ʻenau ngaahi ngāue. ʻOku ʻikai ha tuʻi ʻe tuʻumālie, ko e tokolahi hono kakai. ʻOku ʻikai hao ha toʻa, ko e lahi hono ivi. Ko e launoa ʻa e hoosi ke fakahaofi kita. ʻIo, neongo hoto ngū lahi ʻe ʻikai te ne hola takitaha. Vakai, ʻoku hila ʻa e fofonga ʻo Sihova ʻiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia, ki haʻa matatali ki heʻene ʻofa, ke hamusi honau laumālie mei he mate, pea fakamoʻui kinautolu mei he honge. Kuo nofo ʻakitali hotau laumālie kia Sihova. Ko hotau tokoni ia mo hotau pā. Seuke, ʻe fiefia hotau loto ʻi he ʻAfiona, he ʻoku tau falala ki hono huafa tāpuhā. ʻEiki, ke hā kiate kimautolu hoʻo ʻofa, ʻo taau mo e tatali ki he ʻAfiona. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae tuku e faingamālie ko eni ke fai ai ha naʻinaʻi koeʻuhi ko e fāmili, pea koeʻuhi ko e faifekau ʻa e siasi kuo toʻo mai mei he loto fale ʻo e ongo fāmili ko eni. Fakamālō lahi foki heni ki he faifekau Pita Tatafu Fotofili, ʻoku ne tongi e fatongia talu mei he kamataʻanga, ʻi hono fakanofo e faifekau, he Sāpate naʻe fakanofo ai ki he lakanga ko eni ke tauhi ʻo tokoni ki he faifekau ko eni Fakamoʻui Kosipeli. Ka ko e ʻaho Mōnite kuo kafo ai e faifekau. Ka ʻoku ou puke faingamālie ko eni ke fakamālō atu ki he faifekau kuo vaea he vahefonua ke ʻalu atu ʻo fai ʻemau lotu fakaʻaho. Ka ʻalu atu ʻo tau fetuku mai ha kelesi ke hoko atu e fatongia e faifekau ʻoku ʻi muʻa ʻiate ia he potungāue. Pea ko ia ʻoku ou fai atu e fakamālō hounga ʻaupito. Faifekau, mālō e lotu. Mālō hono tokangaʻi ʻa e hoa e faifekau Angahiki. Pea pehē ki he toenga e fānau mo e fanga mokopuna. Ko e potu folofola e ʻaho ni, ngaahi potu folofola feʻunga pē ia ʻo e faʻahitaʻu ko eni. ʻOku ʻi ai mo e potu folofola ʻe taha ke u fai ai e malanga ʻanai ange. Ngaahi potu folofola pē ia ʻo e faʻahitaʻu ʻo e toetuʻu ʻa e ʻEiki. Ka tau vakai ki he faʻahitaʻu ko e litusia, ko e moʻui faka-Kalisitiane ʻa Sīsū, ka ʻoku fakafehoanaki ki ai e moʻui ʻa e tangata. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻalunga e tangata, ʻe feʻunga ke hanga he folofola ʻo fakamatalaʻi ʻa e piokālafi mo e natula e tangata ko ia. Pea ʻoku ou tui ki ai, koeʻuhi ko e ongo folofola ʻe ua ʻoku na felāveʻi. Meʻa ua naʻe hoa e mānava ʻa e ʻOtua. Sēnesi vahe 1, veesi 27, mo e Sēnesi vahe 2, ka veesi pē hono 7. Pea naʻe ngaohi he ʻOtua ʻa e tangata ʻi hono ʻīmisi. Pea hō, naʻa ne ngaohi ʻa e kelekele, ke hoko ko e tangata. Ka naʻa ne hō ki hono ʻavaʻi ihu ʻa e mana mo moʻui. Ka naʻe hoko e tangata ko e kakano ʻoku moʻui. Ko e potu folofola ʻe taha ʻoku na felāveʻi. ʻE 2 Tīmote vahe 3, 16 mo e 17. Ko e potu folofola kotoa pē kuo ʻosi fakamānavaʻi. Ka ʻoku ʻaonga ia ki he fakaʻilo hala, ʻaonga ki he faitotonu, fakahinohino. Koeʻuhi ke tuʻu ʻa e tangata fakaʻotua kuo kakato, ke sāuni ki he failelei fulipē. Ka tau sio ki ai, fakalea he folofola, mo e ʻalunga e faʻahitaʻu ʻo e toetuʻu. ʻOku nau talanoaʻi pē ʻe nautolu ʻa ʻenau meʻa koeʻuhi ko ʻenau koloa, ko e sino, pea mo e pekia ʻa e faifekau. Ka tau sio ki ai ʻoku kāinga. Tau hiki mai ki he Saame, ʻoku talaloto mai ʻa Tēvita mo e fatu Saame. Taimi naʻa nau fepaki ai mo e faingataʻa ʻi he fakahau ʻa ʻIsipite kinautolu. Pea nau hola mai ke nau fou atu he Tahi Kulokula. ʻE fai e lea ko eni ʻe Tēvita. Lelei ke tau ʻapasia kia Sihova, mo tau fakaongo ki ai he ko ia ʻoku ne fai hotau fakahaofi. Potu folofola kuo ʻomai he faifekau fāmili. ʻOku ne ʻomai ke tau ʻapasia ki he ʻOtua. Pea tau fanongo ki he ngaahi folofola ʻaho ni, ʻoku hila mai ʻa Sihova ke fakatokangaʻi ʻene kakai. Pea tokanga mai ʻa Sihova ke maluʻi mo ngaohi ʻene kakai ke taau mo hono finangalo. Ka ko e akonaki ia kuo ʻomai ʻe he faifekau ni kiate kitautolu fāmili. Tau moʻui fekoekoeʻi. Tau moʻui feʻofaʻaki. Tau tauhi ʻa e melino. Tau fetokoniʻaki. Tautefito ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Fatongia ʻoku tau kaungatāmaki ʻaupito tautolu. Ke fakahoa atu he ngaahi meʻa fakaʻeiki faʻa fai heni. ʻOku ʻikai pehē ia ke holo ai hotau loto, mo tau pehē ʻoku tau masiva. ʻIkai. Feʻunga noa. Te u fakafuli e meʻa ko eni kuo ʻomai he ʻOtua ke tau ʻinasi ai. Te u feʻunga e tokolahi ko eni mo hotau ivi. Ka ko e tokonaki pē he faifekau ʻa e meʻa feʻunga, ʻa ia ko e tokonaki fakalaumālie ke tau ʻinasi ai. Ka toki vakai atu hono toe, pe ʻe lava ke feʻunga pe ʻikai. Ka ʻomai ʻa e fakaʻamu ko eni he faifekau, mou fakaʻatuʻi ange au. Mou fakaʻatuʻi ange ʻa e uitou mo e fānau. Kiʻi toenga ko eni, ʻi ʻapongipongi, ʻe naʻinaʻi ʻa e folofola ko eni. Tau ʻai ʻa e moʻui ʻapasia. Tau ʻai ʻa e moʻui fakahounga mo feʻofoʻofani. Ka ʻi ai ha melenga, tau hanga ʻo maluʻi mo fufū kitautolu. Kae ʻoua ke ikuna ʻa e fatongia ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ʻe fiha ko eni. Talamonū atu, ʻoku ʻofa he uitou, toenga e fāmili, ʻoku ʻalu e siana, naʻa tau kau fakataha ai. ʻOku kei toe pē ha niʻihi. ʻOku ʻikai ofi ange hangē ko e siana ko eni. Koeʻuhi ko hono hoa mo e fānau, e fanga mokopuna. ʻOku ou tapou atu fāmili he efiafi ko eni. Mo e failoto e fāmili, ka ʻi ai ha meʻa ke uki he ʻaho ni. Tau tokanga ki he hoa e faifekau. Kae pehē ki siʻene fānau mo e fanga mokopuna. Tokanga fēfē? Fika ʻuluaki ko e lotu. Tokanga hono ua, pakipaki hoʻo mā ke nau ʻinasi ai. Talamonū atu ʻi he toenga e ngaahi fatongia ʻoku tau fononga ai mo e ngāue ʻa e siasi. Mālō ki he taki kau tau mai Kolosi, Sepiuta Fotofili, pea fakafofongaʻi mai siʻi ngaahi faʻē, public officer. Kae pehē kiate kimoutolu kuo mou lava mai, Faifekau Lutui, moutolu hono kotoa pē, ʻa e kupu fekauʻaki. Tautefito ki he kau faifekau ko eni ʻoku ʻi hoku tafaʻaki. Ko ʻenau ʻi heni ko e poupou ʻa e fāmili. Ko ʻenau koloa eni. Ka ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻenau fakamālō. Ko hoʻomou tauhi tama, mo hoʻomou tokanga ke kau fakataha mo kinautolu he ngaahi fatongia kotoa pē ʻa e vahefonua mo e lotu. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō mo e talamonū atu ki he toenga ngaahi fatongia fahu. Pea pehē ki he ʻulumotuʻa, tau ʻi heni koeʻuhi ko e meʻaʻofa naʻe ʻomai ʻo tuku ʻi hotau loto fale. Ko e polopolo eni mei he vahefonua mo e fāmili. Ko e ʻinasi eni kuo ui he ʻOtua mei hotau loto fale. Pea tau salute kotoa pē ko e tuʻutuʻuni ia. ʻAi tau ko eni toe pē ʻaho ʻe ua pea hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau fononga mai ʻo Tuʻapulelulu kuo ʻosi ka kakato e ʻaho ʻe 40 e toetuʻu mo e hāhā holo ʻa Sīsū. Ka te lau ki ai mo e ʻaho 10 kehe ʻe kakato ki he Sāpate ko eni. Ko ʻetau tatali ko eni he loki ʻolunga, kuo ui e faifekau ke hiki. Kae haʻu e fetongi ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tau ʻamanaki lelei ki ai, anga hiki, pea pehē ki he toenga e fāmili. Ko e meʻaʻofa eni ʻa e ʻOtua. ʻE kau ʻa Sīsū he hāʻele hake. ʻE kau mo Keola he hāʻele hake. Tautolu ko eni tau tatali ki he talaʻofa. Ko e Sāpate ko eni, ko e Sāpate ʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Sāpate ʻo e Penitekosi. Ko ia, ʻoku tau fiefia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻutamaki fāmili. ʻE tautefito ki he anga hiki mo e fānau. Ko e palōmesi eni ʻa e ʻOtua. Te u ʻalu, kae hifo hoku fetongi. Talamonū atu, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fai hotau tāpuekina. ʻĒmeni. 421, 421, ʻE ʻEiki, ko e fuʻu kavenga ē. Tuku ke fua ʻe he ʻOtua hoʻo meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku fai ʻa e pule ʻi natula, ko ia pē te ne fakaai mo fakafaingofua. Ko ia ʻoku fai ʻa e pule ʻi natula, ʻE ʻoua ʻe fītalaʻa ke ne mafai ho meʻa. ʻE lava pē ʻa e faingataʻa, ko e puli ʻe fueʻa. ʻOtua Māfimafi, takamilo homau ʻatamai mo homau loto, kae ʻoua pē kuo tau felōngoaki. ʻE toki lea mai hoʻo folofola ko e nonga ʻa e ʻOtua mamaʻo ʻi he tatae ʻatamai hono kotoa pē. Ko ia ia ʻoku holi ki ai homau loto, ke mau felōngoaki mo hoʻo ʻAfio. Ko koe naʻa ke ui e fakataha ko eni. Ko koe naʻa ke tuʻutuʻuni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha pule mo ha mafai ʻi lalo laʻā ni ke tuʻutuʻuni ki heʻemau moʻui. Ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi e meʻa hono kotoa. Naʻa ke ʻafioʻi pē e nofo ʻa e hoa mo e fānau mo e fanga mokopuna. ʻIkai ʻi ai ha meʻa puli ki hoʻo ʻAfio. Ka mau fakafetaʻi mo fakamālō. ʻOku mau aʻu mai ʻo talangofua ki hoʻo tuʻutuʻuni. Neongo ko e tuʻutuʻuni ʻoku fefeka. Neongo ko e tuʻutuʻuni ʻoku mahuhuhu ki he loto. Ka ko hai ʻe toe tuʻutuʻuni, ko e ʻAfiona ʻe tuʻutuʻuni ʻo fakatū. Naʻa tau mo tuʻu ke mau fakafetaʻi mo fakamālō. Māhina ʻe taha ki he māhina ʻe ua. Talu mei he ʻaho naʻe hoko ai e ʻekisikeni ko ē. Mo e toutou ʻa e kau faifekau, ʻa e lotu. Mo e tangi ki hoʻo ʻAfio ko e moʻui. Ko e mau ʻilo kiate koe pē ʻa e moʻui. ʻE talaʻehai e lahi ʻa e ʻofa, he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ka ko e mau lotu ia ʻEiki. ʻAfitaulalo. Ko e kakai vaivai kimautolu mo vaivai. ʻIkai ʻi ai ha kelesi feʻunga ke matatali hoʻo ui. ʻIkai te mau toe tukuakiʻi ʻe mautolu ha taha. ʻIkai, mau fiefia, he ko Sihova kuo ne foaki. Sihova kuo ne toe toʻo, ʻe mālō ia e huafa ʻo Sihova. ʻEiki, mau fononga mai, ka mau aʻu mai ki he pongipongi Tuʻapulelulu naʻe ui ai e tamaioʻeiki. ʻAho ʻe 13 ki he 14 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mo e mau lotu, mo e mau felōngoaki. Koeʻuhi, koeʻuhi kuo fai ʻe he ʻAfiona. ʻIkai ʻi ai ha hanu. Meʻa pē ʻoku mau ongoʻi ko e mau feinga pē ke muimui e tuʻutuʻuni ʻa e taʻehāmai. Pea ko e hā e kiʻi lelei kuo mau maʻu. Ko ia pē naʻe fai ʻaki e fakafeohi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea mau fakamālō, ʻomai ʻa e loto feʻunga. Ke mau tali mo e loto hangamālie ʻa e ʻinasi kuo ʻomai kiate kimautolu ʻe hoʻo ʻAfio. ʻEiki, manatua siʻi faifekau, ko e polopolo eni ʻa e vahefonua ni, ʻi he fonongaʻanga e taʻu ko eni. Naʻe teuʻi e toko 43, toe pē 42, toko taha eni kuo hiki atu. ʻOku ʻikai ha masiva fakahinohino ia. He ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻau e meʻa hono kotoa. Mau fakafetaʻi, naʻe tōmua pē ngaahi fatongia ko eni kuo fai he vahefonua. Ko e teuʻi e kau faifekau ke tauhi fakalaumālie e kakai siasi. Pea ko e ʻepoki foʻou ko eni, naʻe fakalanga pē ʻi loto siteni. ʻO nau setuata, ʻo nau setuata fakamafai. Pea nau akoako pea nau ʻahiʻahi, pea nau ʻalu ʻo hoko pē faifekau hoko. Ko e tō tau e faifekau ko eni, ʻoku ʻi he tumutumu e lakanga e vahefonua. Ka ko e tumuaki ia ki he fāmili. Ko e koloa ia ki he ongo fāmili. Ka faifekau, ʻoku fai ai hoʻo tuʻutuʻuni. Mau lotu ʻEiki ki siʻi anga hiki. Pea pehē ki he fānau. Mole e kakai naʻe faʻa fai ai e falala. Toe pē ʻa ʻAtonai. Fakatauange ke hoko e folofola mo e palōmesi kuo fai ʻe Sīsū he ʻaho ni. ʻE hifo ʻa e fetongi. ʻE hifo ʻa e fetongi. Ko e fetongi feʻunga. Koeʻuhi ko e masiva kuo mau ʻi ai. Tāpuekina e fahu. Pea pehē ki he ʻulumotuʻa, pea pehē ki he ongo fāmili. ʻI he toenga ko eni, ʻaloʻofa ʻomai ʻa e melino ʻa e ʻAfiona. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe nounou, folo e nounou ko ia. Kukukuku e meʻa ʻoku ʻikai lava maʻu sia. He ʻikai toe ongoʻi ha taha ia e fatongia ko eni. Ko e fāmili ʻe huki tonu ai. ʻEiki, e siasi mo e ngāue ʻoku fai he siasi. Ko e tumutumu, ko e lelei taha eni ʻa e ngāue ʻoku fai he siasi. Ko ho sino hā mai ka ko e siasi. ʻOku ʻi ai e Sea ʻo e Vahefonua. ʻOku ʻi ai mo e kau faifekau hono kotoa pē. ʻOku mau fakafetaʻi mo fakamālō. ʻOku ʻi ai ha meʻa kuo ʻomai ke mau fai. ʻEiki, mau lotu ko e pō ko eni ʻe hokohoko atu ai ʻemau fakafeʻao, ʻemau fanongo ki he lotu, pea mau fanongo ki he toʻe mo e tangi, pea mau fanongo ki he ngaahi tala hono kotoa pē ʻo e pō ko eni. Ka ko e ʻalunga ia e kātoanga mo hoʻo ʻAfio. Tāpuekina kimautolu mo e toenga ngaahi fatongia. ʻEiki, ngaahi fatongia ʻo e pō ni mo ʻauhuna, ʻo e ʻamanaki atu e fakahekeheka e folau ko eni. ʻEiki, mau fiefia ke foaki atu ʻemau moʻui. ʻAfio ā ko ʻemau Tamai, tuku ke mau fakaongo atu hoʻo fānau. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu eni ki he meʻa fakaʻeiki ka ko e faifekau. Kei toka ʻi hono tokanga, mo fakatahataha mai kitautolu ʻi he efiafi ko eni, ke ola fangalahi. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ai he tala fakatapu. ʻOku kamata ʻaki ʻa e failotu fāmili, faifekau pule ʻa e vahefonua, faifekau Haʻofanga Faingaʻa. Tuku pē muʻa ke u fai atu pē ha fakamālō, fakafofonga atu uitou mo e fānau, Fahu, pehē kia Sēmisi Muhu mo e fāmili, ʻo Koeʻuhi ko e fakakoloa ʻa e fakahohaʻa kuo fai atu kiate koe, Faifekau Pule, ke tuku pē muʻa ha koloa ʻa e fāmili. Mahino pē kiate au tuʻunga ʻoku ke ʻi ai pea mo e tamaioʻeiki. Tonu pē ke ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e fāmili. ʻOku fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakakoloa ko ia kuo fai he efiafi ni. ʻOku ou fakamālō atu ki he Faifekau Sea, koeʻuhi ko e ngaahi faingamālie kotoa pē, tokoni mai ki he fakapolokalama ʻo e ʻApisia tuʻa ni, ʻoku hounga ia kiate kimautolu fāmili, ʻa e takitaki tonu mai, ʻa e fononga mai he ngaahi ʻaho kuo situʻa atu, tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo e pō ko eni, pea toki fai hono fakahekeheka ʻo e pongi. Fakamālō atu Faifekau Sea, ʻa e tokoni, fakatōkilalo, lave monū ai kimautolu ko eni, ʻa e fāmili. Pehē ki he kau faifekau, ʻoatu ʻa e fakamālō lahi atu, hāhāmolofia, ʻi ai haʻamou fainga laumālie loto tō, ke mou hanga ʻo pouaki ʻa e puha ʻo e pekia ʻi he pō ko eni. Taumaiā ʻoku puli ʻiate kitautolu ʻa e hala fononga, ko e meʻa pē ʻa e fāmili, ka ko e fainga ʻofa pē hena, fakafetaʻi homau laumālie, ʻa e fakakoloa kuo tau kamata ʻaki he efiafi ko eni. Ko ia ʻoku pehē ʻa e ʻofa atu kiate koe, Sepiuta, ko koe ko e taki ko ē kau fefine tau maʻa e kolosi ʻa e vahefonua. Faingamālie ʻo e efiafi ni, mau lau koloa pea mau lau tāpuaki, ko e monū ia ki he uitou mo e fānau mo kimautolu, pehē ki he fahu. Pehē fakamālō atu, fai ki he fatongia ko eni kuo tau ikuna atu, ʻo e failotu kamata ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. Ko ia ko e faingamālie ka hoko mai, ko e faingamālie ia ʻa e vahefonua, koeʻuhi ko e fāmili pē, hā e taimi kuo faingamālie ai ʻo fakakakato, ka ʻoku ʻi ai pē mo e toe ngaahi fatongia, hangē ko e meʻa kuo meʻa mai ʻaki he Faifekau Pule, tau fakafeʻao pē ʻi he pō ni, tau toki māvae pē, ʻa hono fakahāʻele atu ʻa e meʻa fakaʻeiki ni ʻi faʻitoka ʻapongipongi. Ko ia ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, leveleva malanga kau tatau atu heni. Mālō ʻaupito, ʻa e failotu ʻa e siasi. Mālō. Foki mai leva ʻo hoko atu. Tuli o e valu. ʻO tiki fakafaingamālie ko e meʻa fatongia. Mālō. Mālō. Tau toki fai pē ngaahi kata. ʻE maʻu ʻe ko e kava ko tau ʻata ko ē. ʻE mo ki ai. ʻO ka tā nake. 574. 574. 9, 3, 4. Ē? Ka fakamolemole pē ʻa e kau tangataʻeiki faifekau. Ko e kole atu, moutolu ko ena ʻoku mou ʻi fale, mo kinautolu ko ena ʻoku ʻi tuʻa, mou fakamolemole ala. Mo e kātaki ka mou lava mai ki loto ni, ke fai hotau fatongia, ʻi hotau tākete faifekau ko ē. Ke tui, kātaki ʻo lava mai ke fai hotau fatongia, ko ia ko e fakaʻapaʻapa fakaʻosi, hotau tākete faifekau ko ē. Mālō. He talaʻehai naʻa tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ʻi māmani. Koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toe toʻo atu. Kae mālōʻia ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. ʻE folofola himi, ʻe tau hiva ai, 617 ʻo e himi. Maama e fonua kotoa ʻo ka ʻaho lahi. Kae ʻikai fuoloa, tō ʻa e pō ʻanai. ʻOku ʻi ai pē ha fonua ʻoku ʻaho taʻetukua. Lanu mata e ʻakau, fisi ʻa e kakala. Faifai pea mahei kau, toe siʻi ngangana. Ka ʻi langi ko e lau, ʻoku lanu mata maʻu. Hiva ʻaho mo e pō, ʻa e manupuna. ʻA e longo pē ʻa e leʻo, lala ʻa e pununga. Fai taʻetuku pē ʻi he hiva ʻa e kau laumālie. Sīsū ʻoku tauhi ofi siʻono tākanga. Ka ʻikai pē ke siofi hotau mata, lava hono mata ia he kakai ʻo langi na. Veesi fakaʻosi, ka ko hai ʻe aʻu ki ai? Lava e fonua, siʻi kau tui ki he Lami, ʻofa he ʻOtua, ngata pē he loto maʻa, ʻe moʻui taʻengata. Tau meʻa ke tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata. ʻEiki fakatupu ʻa māmani mo e fonua, ʻio talu mei muʻa lauikuonga. Ko e ʻOtua tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. Feʻunga ke tau kau mo fakamālō ʻa e kakai ʻo langi na mo māmani fuli pē. Sihova ko homau ʻOtua. Kuo mau hanga hake pea mau ʻilo e efu ʻi homau mata. Moʻoni e Saame kuo mau fasi ai he kamataʻanga. ʻOtua poto ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOtua tuʻutuʻuni feʻunga. ʻOtua feʻunga mo homau maama. ʻA e maama lusa. Pea ʻoku mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio. Kuo ke tala kātoanga he loto fale ʻo e siasi he ʻaho ko eni. ʻAlo eni e māhina ʻe ua ʻa e mau nofo siofi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua he lotu mo e felōngoaki. ʻA e meʻa naʻe kamata ʻetau maheni ko e lotu. Meʻa naʻe kamata ai ʻetau felōngoaki ko hoʻo lotu. Pea ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio. Mau vete atu ki hoʻo ʻAfio. Mau fakamoʻoni ko e kau angahala kimautolu. ʻIkai ai haʻamau tuha pe ko haʻamau taau. Ka ko e ʻOtua māʻoniʻoni ʻa hoʻo ʻAfio. Fakamolemole ʻAlā e ngaahi tōnounou kotoa pē kuo mau fai. Pea mau fakatupu houhau ai ki hoʻo ʻAfio. Kae ʻohovale homau mata heʻemau felōngoaki mo hoʻo ʻAfio. ʻO ʻilo ʻoku lahi ange hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu. Ko e koloa ʻo e efiafi ko eni, ko ʻemau tali koe ki hoʻo tuʻutuʻuni. Tuʻutuʻuni faingataʻa hoʻo tuʻutuʻuni kiate kimautolu he ko e tangata pē mautolu. Ka ko e ʻOtua ʻoku faingofua pē hoʻo tuʻutuʻuni ʻau. Mau lotu ʻEiki he efiafi ko eni ʻo fakamālō mo fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko hoʻo sevāniti. Ko eni e polopolo ʻa e vahefonua ni. Ko e tangata naʻe teuʻi he loto fale ko eni. Naʻe ui ko e tangata malanga pea sētuata. Pea sētuata fakamafai. Pea kau he ngaahi hingoa naʻe fokotuʻu ke nau kanititeiti faifekau. Pea ne akoako, pea ne ʻahiʻahi, pea ne hoko ko e faifekau hoko ʻo hilifakinima. Pea ko ʻemau kaveinga ko ho puleʻanga. Ko e ʻuhinga ia kau faifekau ʻe toko 43 ko eni ʻi he vahefonua ni. Pea ko honau taha eni kuo polopolo he faʻahitaʻu ko e toetuʻu mo e hāhā holo ʻa Kalaisi. Pea mau tatali ke hifo e Laumālie toe pē ʻaho ʻe ua. Ko e Sāpate ko eni ʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ko e fetongi ʻo e polopolo ko Kalaisi mo kinautolu kuo nau mohe. Pea toʻa homau loto he fakaofo hoʻo tuʻutuʻuni. Meʻa lelei ko e lotu. He ʻoku feʻunga mo homau vaivai. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻEiki mo fakamālō atu. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Kuo ne tō tau he fonongaʻanga hoʻo ngāue. Pea ʻoku ʻikai ai ha meʻa ia te mau tangi ki ai. Mau fiefia pē mautolu. He ko e anga ia hoʻo tuʻutuʻuni ʻoku feʻunga. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio, ʻofeina siʻi angahiki. Kae kiʻi fānau mo e fanga mokopuna. ʻOku ongo eni. He naʻe ʻikai ke mau anga mautolu ki ai. He mau fononga loa he loto fāmili. Ko eni e ʻulu e fāmili. Ko eni honau fākinangaʻanga. Ko eni ʻoku nau unga ki ai ʻaho mo e pō. ʻOku ʻikai anga ki ai ʻemau moʻui. Ka ko ʻemau felōngoaki ko eni ʻe māʻolunga hoʻo tuʻutuʻuni ʻEiki. Tuku ke ʻalu kae hifo hano fetongi. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tokotaha ia ʻoku feʻunga taha mo e fononga ʻoku mau fai. He te ne ʻōʻōfaki kimautolu mo fanafanamea. Ko hono kaveinga ke mau iku kotoa ki ho puleʻanga. ʻEiki, mau fakamālō mo fakafetaʻi. He meʻa hono kotoa pē ʻoku mau ʻinasi ai. Kae tautefito ki he vahefonua ni. Kau faifekau, ki he faifekau sea. Pea pehē ki he kau faifekau sētuata lahi, pea pehē ki he kau sētuata. Hoʻo kau ngāue, mau lōnuku ho pangai he efiafi ko eni. Mau fakafetaʻi pē he kuo tuʻutuʻuni e taʻehāmai. Mau meʻa fai ko e tali koe pē. He kuo fakatūʻuta mei loto tatau e fatongia ia. ʻOku fehangahangai ia mo e ngāue ʻa e fonua mo e Tonga. ʻOku fakatūʻuta ngāue mei lalo ki ʻolunga. Ko eni kuo hifo mai ʻa ʻAtonai ʻo fakatūʻuta ʻene ngāue ʻi homau haohaoa. Pea ʻoku mau fakamālō atu ai ki hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ʻoku mau lotu. Mau fiefia lahi koeʻuhi ko e fononga loa kuo mau fai mai. ʻA e tamaioʻeiki ko eni, naʻe tā fakaʻingoʻingo ai ho ʻīmisi. Naʻa ke folofola naʻa ku ngaohi e tangata ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Pea naʻa ke ngaohi e kelekele, pea hō ki ha vai hiu he mānava ʻa e ʻOtua. Ke tuʻu ʻa e tangata kakato kuo sāuni ki he fai lelei fulipē. Pea mau fakamālō ko e koloa ia kuo ʻomai he ʻAfiona maʻa kimautolu. Mau fakamolemole lahi ʻEiki. ʻE ʻikai malava homau fatongia ke fakahōifua ho finangalo he ngāue ʻoku mau fai. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻoku toʻo e taha, ʻoku toe ʻanoa e koloa ʻEiki ʻiate kimautolu. Au lotu koeʻuhi ko e fakafuli Sēmisi Muhu, ko e toenga e ngaahi taʻokete ʻo e pekia, ngaahi tehina, kiʻi fakatuofāfine. Au lotu koeʻuhi ko Angahiki mo e toenga siʻono ngaahi tehina, ngaahi tuongaʻane, mo e ngaahi tokoua ʻo Angahiki. Naʻa nau fai e aleapau he kamataʻanga. Naʻa nau fai e kovinānite mo e palōmesi he kamataʻanga mo e faifekau. Vete he mate fonongaʻanga. Ka mau fakafetaʻi ʻoku nau kei tauhi mai e tui totonu ko ia ʻo aʻu mai ki he pō ko eni. Ka mau fakamālō atu ai ki hoʻo ʻAfio. ʻEiki, e toenga ngaahi fatongia fakakakato he pō ko eni, ʻemau fanongo ki he folofola mo e hiva, mo e siʻi kautaha tutuku, mo e ngaahi kaungāmeʻa maheni pē siʻi ke ola fakalahi ʻoku nau ʻi heni he pō ni. Ke nau ō mai ke fakahaaʻi ʻenau fakaʻapaʻapa koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻAfiona. Faifekau Sea mo e ngaahi ngāue ʻoku ʻamanaki ki ai ʻapongipongi na, siʻono fakahekeheka e tamaioʻeiki ko eni. Tokoni mai ʻEiki, fakafaingamālie meʻa hono kotoa. ʻOua naʻa ʻiloa homau masiva. Kae tuku ke ʻiloa he loto fale ʻo e siasi ʻa e koloa ia, ʻa ko e koloa fakaʻitāniti. ʻEiki, ʻoku mau fiefia ke foaki atu ʻemau moʻui, toenga ngaahi fatongia ni. ʻAfio ā ko ʻemau Tamai, tuku ke mau fakaongo atu ko ho kakai ka ko hoʻo fānau. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Seia Paula ki he kakai Kolinitō, 1 Kolinitō, vahe 15, kamata lau mei he veesi 50 ʻo tuʻu ki he veesi 57. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā hokosi e ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. Ē, kau tala atu ha misiteli. ʻIkai ke tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi momeniti, ʻi he foʻi kemo pē, ʻi he ifi ʻa e fakamaau ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Pea ko kitautolu ʻe liliu, he kuo pau ke ʻai ʻa e meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he ngaahi meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fongi ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Ka ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ne tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu ʻo taʻengāue, ke mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānoa ia. ʻĒmeni. Hono ua e folofola himi ke tau toe hiva ai. 394 ʻo e himi. 394, mo meʻa ke tau hiva. Lau he malanga ʻi he tohi naʻe fai, vahevahe ʻaho ki he ngāue ʻa e kakai. Ko e ʻaho ke moʻui, ko e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke mamahi pea toki fiefia. Ko eni ke tō taʻu, ka tau utu pea mui. Fā e konga, ʻoku tuʻu pē ʻi he tohi, ko e tenga te te tō, te te utu pē ko ia, ʻo ka hoko mai ʻa e pō. Ka lelei pē ʻete tenga, ʻe lelei pē hono fua. Ka ka kovi pē ʻa e ngāue, te te kai pē ʻa nunuʻa. Ko eni ke tō taʻu, ka tau utu pea mui. Tamasiʻi te ngāue hake, kuo hopo pē ho laʻā. Talavou ke hanga ngāue, he vakai ka ho ʻatā. Nimanima ē, motuʻa kuo ofi pē ke tō. ʻE, taukave pē kei ʻaho, ʻoku tuli mai ʻa e pō. Ko eni ke tō taʻu, ka ta utu pē ʻamui. ʻĒmeni. Tāpuaki ē, ʻOtua Māfimafi. Tāpuaki ē, feituʻu ni. Fakaʻatā ko e hakeʻanga mo e hifo ʻetau feohi mo hotau ʻOtua. Fakatapu atu kia Tēvita Matetau Fotofili mo houʻeiki. Fatongia ʻi Vahefonua Foʻou. Taulama, Utumelangi. Mātuʻa, fai fatongia ʻi fonua. Fakatapu ki he pekia. Faifekau, Keola Fangalahi. Fakatapu ki he faifekau sea, Vahefonua. Mo e toe kau faifekau. Fakatapu ki he setuata lahi ʻo e Vahefonua, ʻo e kau setuata tauhi ngaahi kolonia ʻi Niu Sauele. Fakatapu ki he uitou, Angahiki, Losena, Sēmisi, pea mo e ngaahi fānau mo e ngaahi mokopuna. Fakatapu ki he faifekau fakamoʻui kosipeli, mo e tauhi ʻoku fai, ʻe hoko atu e fatongia ʻo e tokotaha ʻoku tau ʻi ai he pō ko eni. Fakatapu atu kia Sepiuta Fotofili, pehē ki he kau tau mai kolosi. Fakatapu ki he ngaahi fāmili hono kotoa pē ʻo e pekia, ongo fāmili. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē kuo lava mai he pō ni ke tau fanongo ki he ngaahi koloa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻinasi ʻaki e tamaioʻeiki ko eni, ʻo ne ʻomai ʻo tuku he loto fale ʻo Vahefonua, ʻi hono leleakiʻi e takiama ʻo e kosipeli ʻa e ʻAfiona. Fakatapu ki he fahu, ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he sola mo e vūlangi ʻoku mou ʻi he pangai ʻo e ʻEiki he pō ko eni. Kae tuku ke fai fiefia e koloa kuo ʻomai ʻe he sea kiate au, ke fai ʻaki ʻetau fakafetaʻi, ʻo fai ʻaki ʻetau fakamālō. Koeʻuhi ko e polopolo Ko e fuatapu ʻa e vahefonua ni, mo ʻene polokalama ngāue, talu mei he 2016 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ko e taha eni ʻiate kinautolu kuo ne afe he ui, kuo ui ia ʻe he ʻEiki. Faifekau, ke ola fakalahi. ʻOku uhu ki he loto ʻo e siasi, pehē ki he vahefonua. He ʻoku hanga ʻe he kaveinga mo e mahuʻinga ʻo e tokotaha ko eni ʻo puke tuʻu kitautolu, kae tautefito ki he vahefonua mo e siasi. ʻOku ʻikai pehē ia ke mau hanu ai, ʻikai. Ko e ʻinasi ia kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ke mau ʻinasi ai, koeʻuhi ko ʻene koloa. ʻOku mau fiefia ai, fāmili, he ʻikai tuku e fatongia ia ʻa e vahefonua mo e siasi. He ko ʻene tefitoʻi ngāue ia, ko e fakaului e kakai koeʻuhi ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku mau fiefia ke fakamālō ai, ko ia homau tufakanga feʻunga, faʻahitaʻu ʻoku tau fononga ai. Ko e potu folofola ʻo e ʻaho ni, ko e potu folofola ia ʻo e tamasiʻi ko eni. He tui ʻaʻaku, mo e litusia, mo e faʻahitaʻu faka-Kalisitiane, he ʻoku felālāveʻi e ongo meʻa ʻe ua ko eni. Naʻe mānava ki he ʻOtua ke moʻui e tangata, pea mānava ki he folofola ke sāuni e tangata faka-ʻOtua ki he fai lelei mo e fakaʻilo hala, pea sāuni ʻene moʻui ki he fai lelei fulipē. Pea ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko ki he tangata, feʻunga e folofola ke ne talamai ʻa e piokalafi ʻo e tamasiʻi ko eni. Pea feʻunga e siana ʻoku tokoto ke ne fakamatalaʻi e tala ʻOtua ʻa e Tohi Tapu. He naʻe ngaohi pē ʻe he ʻOtua ia ke na felālāveʻi mo hona kāinga mei he kamataʻanga ki he fakaʻosinga. Ko ia ʻoku ou fili ai ʻa e folofola mei he ʻIpiseli ʻa Paula ʻuluaki Kolinitō, ko e vahe 15, vahe ʻiloa ia, he ʻoku malangaʻi ʻaki e ouau, kae fakafokifā he vilo mai ʻa e lectionary, pe ko e lēsoni fakaʻaho ʻo e fakafeangai ʻo feʻunga tonu mo e ui e tamasiʻi faifekau ko eni. ʻOku ou fili pē ʻa e veesi 54 mo e 57 ʻa e konga ai. ʻA ia ʻoku ne hano fakalea: Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ia ʻe he meʻa mate ni ʻa e meʻa taʻefaʻamate, pea toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, he ne tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kaveinga malanga: Kuo ikuna ʻa Sīsū toetuʻu. Ko e potu folofola ʻo e pō ni, ʻe feinga ʻa e ʻaposetolo ko Paula ke feʻiloaki atu e tefitoʻi tokāteline, ʻuluaki ko hono malangaʻi ʻa e ongoongolelei, pe ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e takai mai eni ʻa Paula hono tolu e misiona. Takai ʻuluaki, hā, ʻo ne ʻilo ʻa Kolinitō, pea ne fokotuʻu ai e kiʻi siasi. Pea takai mai hono ua, hono tolu kuo ne hiki ai e ʻipiseli ko eni. Koeʻuhi ko e ʻilo ʻe he tangata ko eni ko Paula, kuo hiki e kakai. Talu mei he ʻaho naʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, hangē ko e Sāpate kuo tau hanga ki ai. Ko ʻeku fiefia ko e mālie e folofola ʻa e tamasiʻi ko eni, mo e felālāveʻi e taimi. Taimi naʻe hiki ai, he hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, tau hanga ki he Sāpate. Ko e kakai naʻe fakaului he ngaahi malanga pē he hili e pekia. Pea naʻe kau e tefitoʻi tokāteline ʻo e ʻipiseli ko eni ʻa Paula, ko e malangaʻi e ongoongolelei, pea ko hono ua, ko e moʻui ʻa e tangata ke ne ʻilo ia e ʻaho ʻo e mate. Pea ʻilo he tangata kuo pau ke toetuʻu. Pea kuo pau ke muimui he polopolo ʻo e toetuʻu ko Sīsū Kalaisi. Tau tokanga ki ha meʻa pē ʻe ua. Ko e moʻui ko eni, hono ua ko e moʻui kahaʻu. Ko e moʻui ko eni. Ko e moʻui ko eni ʻoku ʻiloa ʻa e ʻipiseli ʻa Paula ʻi he vahe 15, ʻoku ne tuki mo nonofo pē he ʻipiseli, koeʻuhi ko e moʻui taʻengata, pe ko e toetuʻu mei he pekia. Ka ko hono ua, ko ʻene tuki mo nonofo ko Sīsū Kalaisi naʻe pekia kuo ne toetuʻu. Ka ko hono pango he naʻe fepaki ia mo e kau Sātusi. Faʻahi kau Siu, faʻahi mālohi ko e kau Siu. Faʻahi vaivai ko e faʻahi kau Senitaile. Pea ko e feinga atu ko eni ʻa Paula, ʻoku fakafepakiʻi mai he faʻahi mālohi ʻa e kau Sātusi. ʻOku ʻikai ke nau tui nautolu ki he toetuʻu. Ka toe tokoto hifo ʻa Paula ʻo fakahā ange, kuo u lea fakapatonu atu he ʻipiseli ʻo e ʻaho ni, ko e moʻoni e toetuʻu ʻa Kalaisi. Pea naʻe hā ʻa Kalaisi ia ki he toko 500 tupu. Pea naʻe hā ki he toko 10. Pea kau ai mo Sēmisi. Pea ko au, naʻe hā kiate au, ʻoku ou lau ni ʻe au, ko e fanauʻi taʻehoko au. He ko hono ʻuhinga, ko e folofola mo e lotu ʻa e ʻOtua naʻa ku hanga ʻo fakatangaʻi he taimi ko ia. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻi ai he ʻaho ni, ko e kelesi ʻa e ʻOtua. ʻA e kelesi fē? Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko ia ia ʻoku ou fakamoʻoni atu Kolinitō, ko e tokotaha eni ʻoku malave loto ʻi hoku loto. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu, ʻoku lelei pē ʻa e tui kau Sātusi, ka naʻe ʻikai ke nau tali ʻe nautolu e toetuʻu. Nau ʻamanaki pē ʻoku nau ʻilo pē ʻa Sīsū, nau tokanga pē kia Sīsū, kae toki tohi atu ʻe Paula. Haʻa Sātusi, kapau ko e anga ia e fakatuʻa kia Kalaisi, kuo mou mate pē pea te mou ʻauha. Ka ko hono tonu ʻoua ngata he tui kia Sīsū, ka toe fakapapauʻi ʻoku mou tali ʻene hāʻele, ʻene toetuʻu. Ko e moʻui ko eni. Feinga heni ʻa Paula ke fakapapauʻi ko e moʻui ko eni ʻoku sai. Ke mahino ki Kolinitō mo e ngaahi siasi, ka ʻoku ʻi ai e moʻui ʻe taha ʻoku hulu ange he moʻui ko eni. Pea pehē ange leva ʻe Paula, tokaʻi e moʻui ko eni. Fakaʻapaʻapaʻia ki he moʻui ko eni ʻoku tau ʻi ai. He ko e meʻa mo ia ʻa e ʻOtua. Kae ʻofaʻi e moʻui kahaʻu. He ko ia ia te ne fakamāʻopoʻopo e ko eni mo e kahaʻu. Mālie lahi e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e veesi malanga kuo tau fanongo ki ai. Ko e meʻa ʻauha ni ʻa e sino ko ē ʻe taʻe faʻa ʻauha. Ko e meʻa mate ni ʻe taʻe faʻa mate. Pea toki lea mai e folofola, kuo tohi, kuo fōngia ʻa mate. He kuo ikuna ʻa Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e ikuna ko ia ʻoku ou malangaʻi kiate kimoutolu. Kāinga, ʻoua naʻa mou noa, koeʻuhi ko e moʻui ʻoku tau ʻi ai. ʻOku lelei pē moʻui ia ko eni, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Sai ʻaupito e moʻui ʻoku ʻi heni. Pea toe lea pē ʻipiseli, Tokanga he ko homou sino ko e fale ʻo e Laumālie. ʻOua naʻa maumauʻi ʻa e fale ʻo e Laumālie ko e sino ʻo e tangata. Ko e moʻui ko eni, kuo pau ke na felotoi mo e moʻui ka haʻu. ʻOua naʻa faifai ange kuo ke fie hiki fakalaka ki he moʻui ka haʻu, ka ke liʻaki ʻa e moʻui ko eni. ʻOua. He naʻe ʻi heni pē ʻa Sīsū ke fakamahino naʻe moʻui pē ʻi māmani. Ko e moʻui ko eni, ʻa e fakakaukau ʻuluaki. Tau hanga ʻo tokaʻi, tau hanga ʻo fakaʻapaʻapaʻi ia, he ko e moʻui pē naʻe ʻomai ʻe Kalaisi. Tau moʻoni, ʻa e veesi malanga ʻo e fakakaukau ʻuluaki. Ko e moʻui ʻauha ni ʻe hoko ko e moʻui taʻefaʻaʻauha. Ko e moʻui mate ni ʻe hoko ko e moʻui taʻefaʻamate. Kae fakafetaʻi, kuo tau ikuna ʻiate ia, ko e polopolo ʻo e kau mohe, ke tau aʻu ai ki he moʻui taʻengata. Siasi ʻo e ʻEiki, fāmili. Ko e moʻui ʻoku tau ʻi ai, kuo pau ʻaupito ke tau tokanga, hangē ko e naʻinaʻi kuo fai ʻe he ʻaposetolo ʻi he kakai ko eni ʻi Kolinitō, pea lave ai mo kitautolu ʻa e siasi. Tau moʻui ʻoku taha pē, pea ka ne ʻosi, pea ʻosi. Kae mālie hono veloaki mai e folofola ʻo e ʻaho ni. Hono tala mai he ʻipiseli, ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui ka haʻu. ʻA ia ko e fakakaukau ia hono ua. Ko e moʻui ka haʻu, kuo fokotuʻu mai he lēsoni ʻo e pō ni. Ko e kahaʻu, ʻoku sio ki he moʻui fakalangi. ʻOku sio ia ki he moʻui kuo pau ke hili ʻa e mate, ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui ʻe taha. Ko hēvani. Pea pehē leva ʻe Paula he veesi 20. Ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe, he ko e meʻa kuo fou ʻi he tangata ʻa e mate, pea ʻe fou ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIloa ange, tofu pē ha mate. Kotoa pē, naʻa tau mate kotoa pē ʻia ʻĀtama. Pea te tau moʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ko e fakakaukau ia hono ua. Talu e feohi mai ʻa e mate mo e moʻui mei he kamataʻanga. Naʻe hanga he mate ʻo kiʻi nafuʻi ʻa ʻIvi, ʻa ʻĀtama, he kamataʻanga. Pea ulungia ʻetau ʻuluaki mātuʻa. Toe takai mai e mate, ke ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa Sīsū he kolosi. Pea naʻe hau ai ʻa Sīsū. Pō ni toe takai mai e mate. ʻO haʻu ʻo tuʻu, ka ko eni ʻene lea. ʻE mate, ko fē ho ikuna na? Lea e folofola he ʻaho ni. ʻE mate, ko fē ia ho huhu na? Ka ko e ʻikai ke lea, ʻikai ke lea mate, longo pē. Fakalongo pē mate, talu ʻena fetakai mei he kamataʻanga, hoko mai kia Sīsū, hoko mai ki he kau muimui, ʻoku kei ʻi heni pē mate ʻo fehuʻi. Pea pehē mai pē moʻui ʻo tuʻu ʻo sio atu he mate. ʻE mate, ko fē ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Ko e mālohinga angahala ko e lao. Fanafana mai ʻa e ʻipiseli ʻaho ni, kae fakafetaʻi. Kae fakafetaʻi ko Sīsū Kalaisi. Ko e polopolo ʻo e kau mohe, kuo ne toetuʻu mo e teunga fakalangi. Tau kiʻi foki ki he pongipongi hengihengi koula, ke tau hulu mei ai ʻa e ʻīmisi totonu ʻe ʻi ai ha tangata kuo mate. Kuo pau ke tau fou kotoa pē he mate. Pea ʻoku tau fakatetuʻa, ko e matapā ia ki he fakakaukau hono ua, ko e moʻui ka haʻu. Sione vahe 20, hengihengi koula, pongipongi ko eni e toetuʻu. Haʻu ʻa Mele mo Mele ke nau fie sio, Ko ʻetau kumi eni ko fē sino ʻe toe tuʻu. Pekia ko eni, tokoto he mate. ʻEke atu ʻe toe tuʻu, ko fē ia ho ikuna na, ko fē ia ho huhu na. He ko e huhu ʻo e mate, ko e angahala. Ka tau foki ange ki he pongipongi ʻo e hengihengi koula. ʻAlu pē ʻa Mele ʻo fakasio atu, pea fanongo ki he lea mai ʻa Sīsū, hengihengi toetuʻu. Fefine, ko hai ʻoku ke kumi ki ai? Fefine, ko e hā ʻoku ke tangi ai? Pea tafoki ʻa e fefine, Lāponai, lea faka-Hepelū, lea fakapālangi, Master, lea faka-Tonga, siʻi tangataʻeiki. Pea pehē atu leva ʻe Sīsū, ʻOua te ke ala kiate au, he ʻoku teʻeki ai ke u ʻalu hake ki heʻeku Tamai. Ka ke ʻalu ʻo tala ki siʻoku ngaahi tokoua, ʻoku ou ʻalu hake ki heʻeku Tamai, ko homou Tamai. ʻOku ou ʻalu hake ki hoku ʻEiki, ko homou ʻEiki. Ko e sino fakalangi ʻoku lea ki ai e folofola he ʻaho ni. Sino ʻaneafi, palakū, lavelavea, kafo, nau felōngoaki, nau fetākinima. Ko e toetuʻu ko eni ʻoku vilitaki mai ki ai ʻa ʻIpiseli ko Paula. Ko e sino fakalangi, naʻe hā ia he pongipongi, hengihengi koula e toetuʻu. He ʻikai lava ke ala ki ai ha taha. Pea ko e tali ʻa Sīsū, tuku ke u ʻalu hake ki heʻeku Tamai. ʻEiki, Sēmisi Muhu, Leo Fakafuli. Teunga ʻo Sīsū ʻaneafi, likoliko. Teunga he toetuʻu, teunga fakalangi, maʻa, hinehina, fafasi mo e louʻulu, tui mo e kauni lelei. Teunga ko eni e teunga e mate. ʻAi. Hono teunga toetuʻu. Kuo fai fakatapu, kapau ʻoku tula, ʻosi e tula, fafasi. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha koloa, ʻosi e taʻe ha koloa, maau e koloa. Ko e teunga fakalangi ʻoku lea ki ai e ʻaposetolo he ʻaho ni. ʻE kau tala atu ha misiteli. He taimi ʻe ifi ai e talupite, he ʻaho fakamaau, he mōmeniti fakaʻosi, ʻe hangē pē ha foʻi kemo. Ka ʻoku ʻikai ke tokoto ko eni. Ka tau nofo pē ʻo talitali. Ko e kemo ko e te ki kui pē ʻā. Mafuli e sino mate, ko e sino taʻemate, he toetuʻu. Ko e moʻui kahaʻu ʻoku mahuʻinga, tau fakatoka ia heʻetau kei moʻui. Tau fakapapau, tau tali ʻa Kalaisi heʻetau moʻui. Koeʻuhi ka tau toetuʻu, ke tau fiefia heʻetau toetuʻu. He te tau toetuʻu tautolu mo e sino fakalangi. Naʻe ʻikai tui ki ai e kau Sātusi, he naʻa nau ʻilo ko e ngata pē ʻo e moʻui ko e ngataʻanga pē ia. Kae feinga mai ʻa Paula ke fakahā ki he kau muimui ʻo Kalaisi, tui ki he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. He ko e polopolo eni ʻo e toetuʻu, pea ʻoku ne toetuʻu he sino fakalangi. ʻOku tau ʻamanaki ki he polopolo ʻa e vahefonua mo e siasi. ʻA e tamaioʻeiki ko eni kuo ne tō tau he faʻahitaʻu mālie, mo hono folofola mālie, kuo talanoa mai ia ki he fāmili, mou fiefia. He ʻoku ou ʻamanaki ki he toetuʻu, ko e meʻaʻofa kuo foaki ʻe he ʻOtua ke u ʻinasi ai. He kuo u ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku kueli. Pea te ne tuʻu mai ʻi he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē. Ka ko ia ʻe pehē ha kakano, te u mamata kia ʻEloha. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai, ʻo ʻikai ko e kehe. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova kuo ne toe toʻo. Kae mālō ia e huafa ʻo Sihova. Fakamāʻopoʻopo e malanga ʻo e pō ko eni, mo ʻemau ʻofa he vahefonua ki he fāmili mei he vahefonua he pō ni. Feʻunga ʻanoa, kuo ikuna ʻa Sīsū toetuʻu ʻi he moʻui ko eni mo e moʻui kahaʻu. Ko e fekau e pō ni, Siasi ʻo e ʻEiki, mou ikuna. ʻĒmeni. Himi tuku e ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni. 574 e himi, ʻoku meʻa ke tau hiva tuku. Ke hana e kakai kofu hinahinana, he ʻalofa e langi, ofi he ʻafioʻanga, siʻi tākanga ʻena ia, mateaki ʻo e ʻEiki, hono kaungā mamahia, he fekuki mo e fili. Siʻi kakai naʻe ʻefihia, fou he hala faingataʻa, ʻenau fuʻu femilina mo e ngaahi taufitaʻa. Matatolu ʻenau tuʻu, heli, kita mo māmani. Lahi fau honau ngū, ʻikai ava ʻenau fai. Fā e konga, ko e kau ikuna ē, ʻosi honau fatongia. Tā ʻa e fili fua pē, lava ʻenau ngaahi hia. Naʻa nau fō pē honau kofu ʻi he toto ʻo e Lami. Maʻa ange sinou, taau mo e nofo langi. Veesi fakaʻosi, ʻoi ʻenau monūʻia, ko e kovi kuo hili. Toe pē ʻa e fiefia he feʻao mo e ʻEiki. Fai ʻe ia honau fafanga, tufa ʻenau fuʻu koloa. Holo honau loʻimata, fakainu ki vai ola. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. Fakatapu ki he tangata malanga ʻo e efiafi ni. Fakatapu ki he tangata kuo ne taki mai kitautolu he hala fononga ko eni. Faifekau Keola Fangalahi. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu muʻa he talaʻofaki ʻo e fonua mo e lotu. Kae puke ʻa e faingamālie ko eni ke hala fononga atu ʻa e fakalavelave fatongia ʻa e Siasi ʻi he fonongaʻanga ʻo e pō ni mo e ʻapongipongi. Fai e fakamālō ki he faifekau ʻi haʻana e koloa ʻo e efiafi ni ʻi he tauʻanga pea mo e okooko kuo ne ʻomi he efiafi ni ke fakakoloaʻaki ʻa e fāmili ʻo e Siasi pea mo e toka ko eni ʻi he loto fale tōlia ʻo e ʻamanakiʻanga ʻo e hiki atu e ʻEiki Soto ʻo e hala fononga kuo tau fanongo ki ai, kuo fōngia hifo ʻa e mafai ʻo e mate pea mo hono ngaahi nāunau, kae hā mai ha koloa foʻou ke fakakoloaʻaki ʻa haʻa tangata, ke tau lave ai he efiafi ni. Tau fakafetaʻi ai he ʻofa lahi ko ia. Ko ia ko e pō ni ʻe hoko atu ʻa e fakafeʻao ʻi he tangata ko eni, Faifekau Keola Fangalahi, pea ʻe hokohoko atu pē ʻo aʻu ki ʻapongipongi. ʻE ʻatā ʻa e ngaahi failotu kotoa pē, te nau fie aʻu mai ʻi he pō ni ʻo kau fakataha pea mo e ʻApitāngā ni ʻi he hiki feilaulau ʻo e pō ni, ka te mou fakaongo pē kia Lafaitoa, kia ʻApihala. Te ne nofo pē ʻi he taulanga ni ʻo talitali kimoutolu te mou meʻa mai ki he feohiʻanga ʻo e pō ni. Ko ʻapongipongi ko ʻetau failotu ko ē ʻapongipongi ʻe fai ia he 6. Failotu ko ia, ʻoku ʻi he faifekau ia ko ʻIsileli Tongotuʻa. Te ne fakakakato ʻa e fāmili ʻo e pekia mo kitautolu ʻapongipongi ʻi he 6. Ko e 7 ʻe fai ai ʻetau malanga. Malanga fakaʻikeheka ko ia mei fakaʻeiki ni, ʻe fai ia he 7. Pea ko e ʻamanaki ko e 9, ʻe fakahāʻele ai ʻa e meʻa fakaʻeiki ki faʻitoka ʻapongipongi, ʻo fakakakato ki ai ʻa e fatongia. Ko ia ʻa e taimi kuo fokotuʻu ke tau tulituli ki ai ʻi he hala fononga ʻo e kātoanga ʻo e tangata ko eni, kuo ne tataki mai kitautolu ʻi he efiafi ni, ʻo tau kau fakataha ai ʻi he pō ni. Fakamālō atu kia moutolu kotoa pē, ʻoku mou meʻa mai ʻi he efiafi ni, ʻi he feohiʻanga ko eni. Fakamālō atu kia kinautolu ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia te nau hoko atu ki ai, mo kinautolu te nau fakafeʻao pē ʻi he pō ni. Ko ʻetau kau uifi, ʻe levaʻi pē Sēmisi ʻa e polokalama ko ia ʻo e kau uifi ʻi he pō ni ʻo aʻu ki ʻapongipongi. ʻOku fakamālō atu ki he kau fata. Fakamālō atu ki he kau fata, kau faifekau, kuo mou teuteu ki hono fakahāʻele e tangata ni naʻa mou kamata ʻanenai, ʻoku fakamālō lahi atu. Kuo mou ʻoange e koloa ko ia ki he pekia ʻa hoʻomou tokanga mo e teuteu ki he polokalama ko ia. ʻO ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō, pea mo e ʻofa atu kiate kimoutolu ʻi he ngāueʻanga ʻo e pō ni. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua. ʻOku ne ʻafio ʻi hotau lotoloto. Tapu kia Tēvita Fotofili, fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu ki ha fatongia ʻi he vahefonua foʻou mo haʻa matāpule. Fakatapu heni ki he faifekau sea ʻa e vahefonua, Faifekau Matafonua Fotofili. Fakatapu ki he faifekau ʻAʻana e ngāue fakalaumālie ʻo e pō ko eni, Faifekau Pule Haʻofanga Faingaʻa mo haʻa taki lotu. Fakatapu atu ki he setuata lahi mo haʻa setuata. ʻE fakatapu eni ki he fahu. Fakatapu ki he uitou mo e siʻi fānau. ʻOku ʻi ai e fakatapu mavahe ki he pekia kuo ne fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he houa ko eni. Faifekau Keola Fangalahi. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ai he ngaahi tala fakatapu kotoa pē. ʻOmi pē muʻa ha faingamālie ʻo peau fakafuli ke fai atu ha fakamālō. ʻOku ou kaungā kau pē he fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko ʻene tōkaikolo ʻa e loto fale ni, ke ʻi ai ha taimi peheni. Neongo ko e ʻapitanga mamahi, ko e lau ʻa e tangata, ka ʻoku hā sino mai ki he moʻui ʻa e Kalisitiane mo ʻetau tui ki hotau ʻEiki toetuʻu, ko e hala ē kuo papa, ko e fetaulakiʻanga ʻo e tangata mo e fefine Kalisitiane, kuo pau ke ne fou he mate. Efiafi ko eni mo hono fakakoloa, ko e fiefia ʻa e motuʻa ni, muʻa ke failotu ʻa e fāmili, e tangataʻeiki faifekau, naʻa ne ʻomi ai e faingamālie, fāmili ʻo e pekia, ke mau moʻui ʻapasia ki he ʻOtua. Ko eni ʻoku toe ʻomi mo hono folofola malanga ʻo e pō ko eni, ke mau fakamoʻoni mo mau fakapapau, kuo toe tuʻu ʻa e ʻEiki, kuo toe tuʻu moʻoni. Pea kuo hāʻele hake ʻa e toetuʻu ko eni ʻo ʻafio he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Fakafetaʻi, toe mai pē ha ʻaho kuo hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō atu tangataʻeiki faifekau. Ko ʻemau nofo ni, mahino pē hala fononga ʻo e māvae. Taʻeʻamanekina ke ʻi ai ha taimi peheni. Ka kuo tau tuʻua pē mei he faifekau sea mo e kau faifekau, ko kimautolu, ko e kau kafo kimautolu. Ka kuo mou hanga ʻo fakaheka kimautolu ʻo ʻave ki he fale talifononga. Ko e folofola pē ia ʻa e ʻEiki. Mou ʻofa mai ki homau kaungāʻapi ē. Mou hanga ʻo holoholoʻi homau ngaahi loʻimata. Pea mou toe foki mai ke totongi homau moʻua. Fakafetaʻi Sīsū. ʻA e hala fononga ʻoku ʻi ai e uitou mo e fānau. Fahu mo kimautolu fāmili. Naʻe hangē pē ha vaka kuo tokaʻone. ʻAho ni kuo maʻanu. Naʻe tuʻunga ʻi ai ʻemau ikuna. Tuʻunga ʻi ai ʻemau fiefia. Naʻe tuʻunga ʻi he toetuʻu hotau ʻEiki. ʻOku mou hanga ai ʻo ʻomi e ngaahi koloa folofola talu ʻene tō tau, aʻu mai ki he pō ni, ʻe fakaʻosi ʻapongipongi, ko e fakalotolahi kiate kimautolu, ʻoua naʻa mau puputuʻu. He ko e ʻEiki ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ko e moʻuiʻanga ia ʻo e tangata. Ke tau tali ʻa Sīsū, uitou, fānau, fahu, Senisi Puhu, pea mo e fāmili, kuo tau ikuna noa pē ʻi he ngaahi polokalama ʻo e folofola, tau maʻu e nonga mo e fiemālie. ʻI ai e ʻofa lahi atu Faifekau Sea, heʻikai tuku hoku fatongia, he ʻoku ou laveʻi pē homau tukunga, ka ko hoʻo ʻofa aʻu mai ki he fanga sipi ni, kuo mau lau monū mo mau lau tāpuaki. Ko e fiefia ka ko ha fiefia, ko e koloa ia ʻi he loto fale mamahi ni, e ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kau faifekau. ʻIkai ko ha meʻa siʻi. Naʻe ʻi he mohenga e mamahi, naʻa mou meʻa ange ʻo fai e lotu. Faifekau Sea, Faifekau Pule, mo kimoutolu e kau faifekau. ʻIkai tuku hono fakamālōʻia. He ʻoku ou ongoʻi, ʻoku ou fiefia he taimi lahi. He ko e lotu pē homau moʻuiʻanga. Pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē, kāingalotu ʻo e vahefonua, ʻoku ou sio mata pē ʻi hoʻomou ʻofa. Aʻu tonu ange ki hoku loto fale, tau ʻi heni ʻo mahino pē ʻa e fatongia kuo mou hanga ʻo toʻo atu, ʻo e fakanonga mo e fakafiemālie ʻi he fāmili. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. ʻOku ou kole fakamolemole atu. ʻI ai pē kiʻi fatongia mei he tafu, fakamolemoleʻi ange au. ʻOku ʻikai ke maau mālie. Naʻa ku hoko atu pē fakafeʻao, toki fakahoko atu ʻanai atu. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻEtau polokalama ē kuo fakahoko mai ʻe Sea, tau fononga atu pē ia ʻo aʻu ki he ʻaho ʻapongipongi. Leveleva malanga kau tatau atu ē. Ua. Tapu. ʻE kole atu pē ʻi he fai lotu ʻa tuku. Ka hili pē eni nau Kau faifekau, mou kātaki atu ki mui heni. Mou lau fatongia, mou kātaki atu ki mui. Mou lau, mou kātaki mai, kātaki mai ki heni ke nau haʻu mai. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Taʻehāmai, tau lotolotonga. Fakatapu atu ki he Tēvita Fotofili kae ʻumaʻā e fānau houʻeiki. Fakatapu atu Mafi Halapouahi, Mafi Tōfelenite, anga kehe kae ʻumaʻā mātuʻa kuo nonoʻo e kafa ʻo e fonua. Fakatapu atu ki he houʻeiki Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou. Pehē fakatapu ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he pangai ko eni. Kae tuku muʻa ke u talangofua ki he tuʻutuʻuni kuo fakakakato ʻi he efiafi ni. Teʻeki ke u hoko atu, ʻoku ou tomuʻa fakatapu mavahe ki he tehina ko eni, ko e taokete, ko e tamai, ko e husepāniti, ko e kaungā Kolisi Tutuku, ko e Kolisi ko Tupou, Faifekau Kiola Fangalahi. Kuo ne tau ʻa e tau lelei, kuo ne ikuna e fakapuepue. Fakafetaʻi kuo ne kei tauhi ʻa e tui totonu ʻa e moʻui hono laumālie. Pea kuo ne ui mo fakatahatahaʻi kitautolu he houa ni. Pea ʻoku ʻuhinga ai heni ʻa e kau Kolisi Tutuku ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Pea ko e polokalama eni ke u fakataukei atu koeʻuhi ke taki ʻaki ʻa e tau houa lotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Hili pē fakahohau tau kamata ʻaki e māʻoniʻoni, ʻe taki pē ia ʻe he kau hiva pea mo e ifi. Ko hono ua ko e ui ki he malanga, ʻe fai pē ia ʻe he faifekau malanga ʻo e kau kolisi Muʻa ia ko Viliami ʻAkauʻola. Tau hoko atu ki he himi ʻuluaki, ʻa ia ko e himi 400, ʻe lau ia ʻe Sione Taukeiʻaho Siu. Hoko atu ki he lotu, ʻe taki ʻe he faifekau ko ʻOto Viena Faiva. Pea hoko atu ki ai pea mo e lotu ʻa e ʻEiki. Hili ia hoko atu ki he lēsoni ʻuluaki pea mei he tohi Kolinitō, 1 Kolinitō vahe 15, veesi 50 ki he 67. ʻA ia ʻe lau ia ʻe he Sione Haʻunga. Hoko atu ki he himi hono ua ko e 529, lau ia ʻe Fitaiaki Namoa. Pea tau hoko atu ki he malanga, ʻa ia ʻe fai ʻe he tangata malanga ko Viliami ʻAkauʻola. Tau hoko atu ki he himi fakaʻosi, ʻe lau ia ʻe Faʻuhiva, he faifekau ko Faʻuhiva Lutui. Pea toki kelesi ʻa e malanga ʻe he tangata malanga, pea tau toki hoko atu ai ki he monūʻia. Pea ka hili ia te tau hoko atu leva ʻi he feʻiloaki ʻa e Kolisi Tutuku, pea mo Kiola Fangalahi, ʻa ia ʻe taki pē ia ʻe he palesiteni fakakātoa ʻo e Kolisi Tutuku, pea hoko atu ki ai kau faifekau, pea tau toki hoko atu ki ai ʻa e kau Kolisi Tutuku. Ko e anga ia ʻetau polokalama ʻoku tau hoko atu ki ai ʻi he faingamālie ko eni ʻa e failotu ʻa e Kolisi Tutuku. Mālō ʻaupito. Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakamāvae pea mo e pekia, ko hono 400 ʻo e himi ke tau hiva. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻamuʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei, kae tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu ʻoku lusa pē, kaukaua pea loi. Ko taʻevasi taʻelotu ē, kai kātoanga ia. Papala fua Lasalosi, mo nofo fiekaia. ʻE ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē, ko ʻene ʻai pulonga. Ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. Ka malu mai ʻaki ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō ko e koto tāpuaki. Ha kovi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mokona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Veesi fakaʻosi. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko ʻetau ngaohi ʻeni. Tuai ʻa e ngāue ia ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻāʻālonga pē ʻe hā kotoa mui. Ke tau lotu. ʻOtua ko ʻemau Tamai fakahēvani, haʻo ʻAfiona. ʻI heʻemau hūfia ho pangai ʻi he efiafi ko eni. ʻOku mau fakamoʻoni fakataha pea mo e muʻa vaka ʻo e efiafi ko eni. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ke malava ke ʻomi ʻa e maau he taimi ʻoku houtuʻu ai ʻa e hala fononga. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ke malava ke ʻomi ʻa e maama ʻi he taimi ʻoku poʻuli lōloa ai homau ngaahi fāmili. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ke malava ke foaki ʻa e moʻui ʻi he lotolotonga ʻo e mate. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku ke malava taʻe toe fehuʻia ke ke ʻomi kiate kimautolu ʻa e nonga ʻoku taumamaʻo he ʻatamai ʻo e tangata kotoa pē. He taimi hohaʻa ai homau loto. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai, ko e ʻOtua ho ʻAfiona, ʻoku ke faitotonu ki hoʻo palōmesi. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku moʻoni e Saame 118, ʻoku taʻengata hoʻo ʻaloʻofa. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku moʻoni e talanoa e Saame 121. Ko koe ʻa e moʻunga. Ko koe ʻa e moʻunga Sainai. ʻA e moʻunga Holepi. ʻA e moʻunga hā fakakehe. ʻOku ʻikai ko Tonga pē. ʻOku ʻikai ko Kolisi ko Tupou pē. Ka ko māmani kātoa. ʻOku mau fakafetaʻi ʻi he houa ko eni. Ko e ʻOtua ho ʻAfiona. Kae tau mai ʻa e ʻEiki, ʻe lava ke fufū ai, ke ne ʻuʻufi ai ʻa homau anga tangata, ʻa e kafo kuo tofanga ai ʻa e houʻeiki Tēvita, kama ʻa Matafonua Fotofili ka mo houʻeiki. Kuo ʻai tauangaʻa ai ʻa ʻApihala, Siangahiki, kama e fānau mo e fāmili. Tau mai ā ko ʻemau fakalau e ngeia pea mo e mafi, pea mo e taʻemahakulea ho ʻAfio. Te ne malava ʻe ʻEiki ke ʻuʻufi ʻemau ʻai tauangaʻa. Siʻi kāinga, ʻovehi kite mei he fatafata māfana. Pea u fakafuli. Siʻi kāinga mei Masilamea, mei he fatafata māfana. Motuʻa Puaka, Mafi Fatongia Tau, ʻUnu mei Kefu, pea mei Lausiʻi. ʻApi hala ē. Tolutolu hama e fatongia. Mo e fakataukei ʻa e tangataʻeiki faifekau sea kae ʻumaʻā ʻa e setuata lahi ʻo e kāingalotu, lolotonga ko hoʻo tuʻu hala fononga. Te mau tuʻu mei fē? Te mau tuʻu mei fē, Tamai, ke fai mei ai ha lotu? ʻE ʻikai fufū ʻemau kafo. Moʻoni e himi ʻa Molitoni, he kuo mole ʻa e napa lilo ʻo e fāmili. ʻA e koloa fufū ki he ngaahi hiki kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, kuo mole. ʻA hoto napa lilo ē, ʻe te manatu atu. ʻA e fiefia kuo mole, ʻa e taha kuo ʻalu. Sepuita Fotofili ē, siʻi kau fefine, ngaahi vasi koula ʻo e vahefonua kae ʻumaʻā ʻa e siasi. ʻApi hala e setuata kae ʻumaʻā e kāinga kau malanga mo e kau ngāue siasi. Faifekau Pule kae ʻumaʻā e kau taulaʻeiki, ʻoku mau fakataʻeʻaonga ki he faifekau. Pea ʻoku mau fakataha mai ʻEiki ki he paʻanga ʻo e houa ko eni. Mau ʻai tauanga, mau tengihia, mau tangi lau ʻaitu kia nonga mo fiemālie. Mau fakafetaʻi. Ko e tuʻu mai ʻa e ʻAfiona ko homau leʻoleʻo māfana. ʻIsa, ʻe ngalo e matapā taimani, ʻa e fala ʻo Hēleni, ʻa e vaotā koula, pea fekalangaki ʻa e fale ko Sione Tōmasi mo Mako hoko valu. Ko hai ena ʻoku tau pātuʻu mai he matapā taimani? Pea kalanga mai ʻa matangi mālie. Ko e fāmili ʻovehi kite ko e ʻomi fakahoko mai. Ko hoʻo fānau tama ko Lisi ko Tupou. ʻA e kelekele ʻeiki ʻo Kalaniuvalu ʻa e ʻapi ko Toloa. Kuo tō tau hoʻo taha ʻo fānau tama. Tuʻa Mafimafi. Kafo. Kafo pē ʻa e Tonga, fale ko Sione Tōmasi ʻo aʻu ki ʻAlafaina pea mo Mako hoko valu. Kae ke mau kei mapukepuke. ʻEmau feʻofaʻaki ʻa e kakau ki he taʻokete ko eni. Siʻi uitou, ʻapi hala ē. Kae ʻumaʻā e fāmili. Te mau tangi ki ai. Fatongia ki Fonua Foʻou ē. Anga kehe kae ʻumaʻā Mafi Toki Veleniti mo e kau kolisi tutuku. Mau fakaʻamu ake pē. Ko ʻemau ʻi heni he houa ko eni. Fakatauange pē ko ha vai kau ʻaki. Siʻi anga ʻeiki kae ʻumaʻā ʻapi hala mo siʻi fānau mo e fanga mokopuna. Fotofili kae ʻumaʻā ʻa e siasi. Kae mau meʻa taha lahi. Kae mau meʻa taha maʻu ke mau fotu ʻaki mai. He ʻoku masiva he ko e mātuʻa. Mātuʻa pē ki. Ka fakafetaʻi ʻOtua ʻoku mau lele mai. Mau lele mai mo e ʻAfiona ko koe, koloa mahuʻinga ʻa e kolisi ko Tupou. Ko e folofola mo ʻene tohi himi. Ko ia pē ʻemau haʻunga ki he hala fononga ʻoku mau kūkū kaunaka. Ko ia ko eni pē mo, ko eni pē ki ʻitāniti. Hifo mai Laumālie Māʻoniʻoni, fai tāpuekina, fai tāpuekina. Fai tāpuekina mai ʻa hoʻo sevāniti kuo ʻulungia ʻi Pangai he houa ko eni. Ko e folofola kuo ne teu pē mei he lilo. Hoko ko ha maʻangai ka maka. Ko ha mataʻikoloa ko longo lilo, ka lingi lilo ki he tahi ʻo pou. Fakanonga fakafiemālie ki he faki. Uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Tuʻa Mafimafi. Moʻoni e failotu kuo mau sītuʻa ki ai, kuo mau sītuʻa ki he talanoa ʻo e Hāʻele Hake. Ko e hā hono ʻuhinga hono ʻai ʻe Luke ke fakaʻosi ʻaki ʻa e talanoa ʻo e Hāʻele Hake ʻa ʻene ʻuluaki voliume. Fakamahino fakamanatu mai ʻe Luke, ʻuluaki, kuo kini ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e hala te mau fou ai. Kuo kakato e saliote ʻo taimi, ko e ʻaloʻi, pekia, toetuʻu mo e hāʻele hake. Ko e hala fononga. Kuo mapeʻe mai homau ʻEiki ko e Fakamoʻui. Ko ia neongo ʻemau ʻai tauangaʻa, ka mau fakatetuʻa ke mau tautau he fuʻu telia ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e mate ko e ngataʻanga ʻo taimi, ka ko e kamataʻanga ʻo e moʻui foʻou. Kuo pau ke mau fou ʻi he hala kuo kini, mo kini mai he ʻEiki ko Sīsū. Pau ke mau hoko mai he malaʻe ʻemau ngaahi faʻē, pea mau moʻui ʻi he ʻaho te mau pekia ai, pea mau toetuʻu he toetuʻuʻanga taʻengata, te mau hāʻele foki atu ki hoʻo ʻAfiona. Fakamanatu mai he talanoa ʻo e hāʻele hake. Ko e Sisa, ko e ʻEiki ʻo e moʻui ko Sīsū Kalaisi, ʻikai ko Sisa. Pea ʻoku ʻikai ko ha toe puleʻanga mo ha toe maʻu mafai ʻi langi mo māmani, ka ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa e ʻEiki, ʻa e ʻEiki toetuʻu. Manatu mai he talanoa ʻo e hāʻele hake. Ko e sino ʻo e toetuʻu, hangē ko e malanga naʻe fai, ko e sino fakalaumālie. Ka ko e sino ʻoku lava ke lea, lava ke malimali, ʻoku lava ke ala mai ki he taimi ʻoku mau kafo ai, ko e sino ia ʻo e ʻAfiona Sīsū toetuʻu. Mau lotu ʻe ʻOtua. Ko e mau lotu ʻe ʻOtua māfimafi. Ala mai. Ala mai ho toʻukupu māfimafi. Ala mai ki homau ngaahi uma mafatukituki. Fakatafe mai ha nonga mo ha fiemālie. Mālohi mo ha mafi. ʻOku tau kotoa. Takaki he fai siasi ka mai fani. Mau maʻu ivi, mau maʻu mālohi ai. Ke mau sio hoʻo hanga hake ai ʻo tali e tapa ko e Sāpate. Ko e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Neongo ʻemau ʻai tauangaʻa, neongo ʻemau tengihia, pea neongo ʻemau matapunou, fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi Sīsū. Hoko mai ʻa e ʻAfiona he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau vakavakaua mo e ʻAfiona. Ko ia ai ke mau lotu, ʻa e hio ʻa e lau folofola, ha fakakoloa mei he vakai. Puke atu ia, fakamānavaʻi, fakaifoʻi, pea fakatafe mai ha kelesi mālohi. Mau maʻu ivi, mau mālohi. Taʻefiki siʻi anga hiki ka mai fānau, mo siʻi fānau paea. Ko e hoko atu e moʻui. Kole kotoa pē ʻiate koe Sīsū, ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. pē muʻa ke u fakatulou atu mo e toka ʻa e pekia. ʻIsa, ka ko e faifekau, ko e tehina houʻeiki Kolisi Tutuku. Kole pē muʻa ke u fakatulou atu, kau fakakakato e fatongia kuo ʻomi moʻoku. ʻA e lēsoni ko ia, ʻa ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 1 Kolinitō, vahe 15, ʻa ia ʻe lau ia mei hono 50 e veesi ki hono 57. ʻOku hā ia ʻi he peesi 235. Naʻe pehē ʻa hono hiki: Ko eni pē ʻa e meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa e taʻefakaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi he foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻe taʻefakaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha, pea ʻai ʻe he meʻa mate naʻe taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā hoʻo ikuna? ʻE mate, ko fā hoʻo huhuna? Ko e huhu ʻa e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻene tuku mai haʻatau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamolemole ke mou toe meʻa hake ke tau toe hiva ʻi he 529 ʻo e himi. 529, fakamolemole ke tau toe hiva. Ka matangi ʻo peaua tahi he moʻui ia, te u hūfanga he ʻOtua ʻi he malu hono nima. Te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Te ne tuku ke u mamahi, te ne kiʻi mai. Ko e ʻofa kuo lahi, ʻofa fakaetamai. Te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. ngaahi fili tōtōivi ʻa Sētane. Ka liliu ʻe he ʻEiki ke lelei kotoa pē. Te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Veesi fakaʻosi. Lolotonga e pufua he kolosi kuo hili, mamahiʻi au he ʻOtua, tauhi ʻene tamasiʻi. Te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Fakatapu ki he tafaʻaki ʻo e ʻOtua ʻi lotolotonga. Fakatapu atu ki he houʻeiki Tēvita Fotofili, maʻa e fānau mo e makapuna houʻeiki. Fakatapu ki he Palesiteni Lahi Kolisi ko Tupou, ka ko e Sea Vahefonua. Fakatapu atu ki he toʻa ko eni ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he efiafi ni. Ko e Kolisi Tutuku, ko e Faifekau, pea ola fakalahi. Fakatapu atu Fatungia, Halapouahi kae ʻumaʻā ki he Fale Matāpule. Fakatapu atu ki he houʻeiki Kolisi Tutuku, tau lava mai he pō ni, tau fakamāvae mo hotau tokoua ko eni, ʻoku ne poaki mai ʻi he faituʻutuʻuni mo e taʻehāmai. Fakatapu ki he fahu, fakatapu atu ki he kau taulaʻeiki ʻoku tau kau fakataha he ʻaho pea pō ko eni. Fakatapu atu ki he Setuata Lahi kae ʻumaʻā haʻa setuata. Fakatapu atu ki he uitou, ngaahi hiki, kae ʻumaʻā siʻi fānau paea. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. ʻIsa, fakatapu atu ki he sola mo e vula ʻoku tau kau fakataha he pō ni. Kae tuku muʻa ki he faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi Palesiteni kae ʻumaʻā houʻeiki Kolisi Tutuku, kiʻi tala pōpoaki fakamāvae ʻo e kaungā fononga ko eni. tali ko au hono ui māʻoniʻoni kuo fai mei he ʻOtua. Potu folofola malanga. Hā pē he lēsoni ʻa e lau, 2 Kolinitō, vahe 15, veesi 57. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kaveinga, ko Sīsū Kalaisi hotau ikunaʻanga. Tali ki he moʻui. Ko Sīsū Kalaisi hotau ikunaʻanga. Tali ki he moʻui. ʻIloa ʻaupito Kolinitō. Pea ʻiloa pē hono tala ko e kolo taulanga. Kolo tālā, kolo lahi. Hake mo e hifonga. Tuʻu fakasaute he tafaʻaki ʻo Kalisi. Lolotonga ʻi ʻAtenisi ʻa Paula, ne taumuʻa pē ki he kolo ko ē. Fononga mai leva ʻa Paula mei ʻAtenisi ʻo ne aʻu mai ki Kolinitō. Nau fetaulaki tuʻu mai matavale ʻa siʻene fononga. Ka ko e fononga ʻa e tangata ʻoku falala ki he ʻEiki, heʻikai tuēnoa ʻene fononga. Fetaulaki mai ki ai mo e ongo mātuʻa lotu moʻoni, Pisila mo ʻAkuila. Naʻe fakafetaʻi lahi ʻa Paula heʻenau felōngoaki ʻo nau afo taha pē. Fakamaʻu ʻa Paula ʻi he ongo mātuʻa ko eni. Kae fai hano siofi ʻo e fuʻu kolo tālā ko eni, hake mo e hifo, fetongi koloa e ngaahi kau tuʻumālie. He ko e palopalema ʻo e kolo ni mo e kau muimui, ko e tuifio ʻa e kau tuʻumālie mo e kau masiva. Palopalema naʻe hoko ʻi Kolinitō. Feinga ʻa Paula heʻene nofo ʻo mahino ki he ongo mātuʻa ko eni te ne ongo ki honau fekauʻaki. Ka naʻe fai pē tuʻumaʻu ʻa e ongo mātuʻa ni. Ko e langa ngaahi tēniti mui mei ai. Poto ange ʻa Paula ʻi he ngaahi tēniti ko ʻene maʻuʻanga paʻanga ai, he naʻe ʻikai ke loto ʻa Paula ke fakaongosia e kakai. Kae tuku pē ke ne fai pē hono lelei taha ʻi heʻene ngāue fakalotu mo e tauhi hala fononga ʻoku ne fou ai. Halu mo pē Sāpate kamata ke ne ako ʻo ne malanga ʻi falelotu. Kamata ke tokolahi e kau ului, papitaiso, ʻalu fakataha pē mo e fakafeʻātungiaʻi. ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Potu folofola ʻe fuki vahevahe nounou ki ai. Mo e fiakoʻi. Ke ʻofa lahi. Toka pē ʻa muʻa. Meʻa mai ko Sutuku. Nau ʻofa mai kiate koe. Fakamahino ʻe Paula, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e ʻauha. Ko e taʻefaʻaʻauha. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e mate. Ko e moʻui. Ko e taʻefaʻamate. Ko e mahuʻinga ki he hala fononga. Ngāue he veesi malanga. Tau fakafetaʻi. ʻOku manatu melie he pekia ni. Taimi naʻe kamata mai ai, ko ʻene haʻu ki he lotu naʻe kei talavou siʻi pē. Kae fakatokangaʻi ʻene ngāue, ʻe setuata e tangata ko Ngāue, ngāue pē Manongi. Naʻa nau kiʻi siasi naʻe kamata ʻi Fairfield, ʻi Mukolefio. Ne ngāue pē tangata ni tuʻa, fanga kiʻi meʻa holo pē tuʻa, naʻa ne fai lelei, fakaʻofoʻofa. Kamata ke fakatokangaʻi mei ai he palesiteni. Ka mau fepoupouaki ai. Kapau ʻoku ne fai lelei ē, huanoa ka haʻu ki hē. Fai lelei ki meʻa siʻi. Mahino ko e tangata te ne fai lelei ha meʻa ʻoku lahi ange. ʻIkai ke maʻu hano fuʻu malanga. Ko e sētuata ko ē naʻa ne tauhi, ke fuʻu falala ki ai. Kae fokotuʻu atu ki fuʻu, ona, loto heu, taʻotaʻo atu mo hono fuʻu malanga. Siʻi fiefia pē atu siʻi ta, ke ola fakalahi ke ne tali. Mau fakatokangaʻi ʻa e fakalakalaka ʻene moʻui. Ngāue pē he siasi. Ngāue pē he siasi, fai hono lelei taha. Haʻu ʻo sētuata. Fononga mai tangata ni. Tangata naʻe loto tauʻatāina, tangata fiefia, he ko e nāunau ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko ha taha moʻui fiefia, pea ngāue lelei, fai mateaki. Fai pē ngāue ʻa e tangata ni mo e falala ki ai ʻa e siasi. Falala pē ki ai e siasi. Hoko fokotuʻu, kanititeiti faifekau. Hoko ko e faifekau hoko. Tangata lelei. ʻOku ou fakamālō lahi ki hono hoa, hanga hiki. Ka ʻoku ʻi ai ha tangata lelei, fefine lelei tafaʻaki. ʻI tuʻu tafaʻaki. Kiʻi ʻofefine tokotaha pē, akoʻi lelei ʻaupito. Maʻu fakaʻilonga mei he ʻunivēsiti. Tāpuaki. Neongo e faingataʻa, siʻene tauhi hono kiʻi siasi, naʻa ne fononga pē. Mateaki pē. Moʻoni e ʻuluaki Saame, moʻoni e Saame ʻuluaki. Saame ʻoku manako he kau faifekau tokolahi. Pehē tokua ko e Saame ʻoku ne talaki. Pea ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo talatalaifale mai ʻa e neongo ʻo e Saame ko ē. ʻEne fakaʻofoʻofa. Monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate. Pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ko e fakaʻotuamate ko e nofo mo e feʻao mo e tēvolo. Naʻe tauʻatāina ʻaupito e tangata ko eni, naʻe ʻikai ʻaupito. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻene manako. ʻA ʻene fakalaulauloto he ʻaho mo e pō. Meʻa naʻe moʻui ʻaki e tangata ni. Ko e fakalaulauloto ʻi he lao ʻa Sihova ko e folofola. Toe pehē mai leva e ngaahi veesi hoko atu. Ne hangē ha ʻakau tō ki he ngaahi moaʻi vai. Ne fua ʻi hono toʻukai. Hono lau he ʻikai mae. Hono fua, hono anga e tangata, ʻoku falala, pea tuku kotoa ʻene meʻa kotoa ki he ʻEiki. Neongo e laʻā mo e ʻafu mo e taimi faingataʻa, ʻe kei fua pē. Neongo ha ʻea ʻoku laku mai ʻo fēfē ki natula, ʻe kei lanu mata pē hono lau. Toe pehē mai leva e tangata tohi Saame. Pea neongo ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi lahi. Fakafetaʻi ʻo e fefine. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻia Sīsū Kalaisi. Fononga pē ke ola. Ngāue lelei ko ia. Uau. ʻene tali ke ola. Uau. Ne u maʻu faingamālie mo hoku faifekau naʻa ne pule hono ngāue ʻo Tonga hono vāhenga. Malava atu siʻi ʻalu mahaki ʻo siʻi aʻu ki ai. Fakaʻosiʻosi ʻemau fepōpoakiʻaki, ko e taha eni ʻene lea. Faifekau, tokangaʻi e siasi. Faifekau, tokangaʻi e siasi. Teʻeki ke ma fakakaukau kimaua ʻe aʻu ki ha tuʻunga pehē ni. Ka siʻi lea mai tangata ni. Manatu lelei ki ai faifekau. Naʻa mau aʻu ki ai. Faifekau, tokangaʻi e siasi. Ko e anga ʻosi ʻene fononga. Neongo e faingataʻa. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e fakamamaʻu pē kia Sīsū. Heʻikai ke fakaʻauha ia. Siʻi toʻo hake hono ʻilo mo tuku e fahu. Ka ke ʻalu ʻo fai tauʻolunga, maʻu ki senitā. ʻO meaʻi pē ko e sotuku naʻa ne mamahiʻi, ko e sotuku. Fetaʻi, talangofua e fahu. Foki mai ʻo na feʻinasi ʻaki. Loʻimataʻia mo fiefia. Siasi, ko e sotuku. Taha kaveinga ko e sotuku ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kapau te ke mahino kia koe, te u ʻofa ke mahino atu he taimi ni. Ko e taha ia kaveinga ko e sotuku, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke maʻu noa ia pē, ʻa e hala ko ia, hala ko ē ke fānau. Tufi noa ia ʻi he hala puleʻanga, ʻikai. Ka ko ha moʻui kuo fonu he fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hoko mai ʻa Sīsū ʻo pule he moʻui. Hoko e moʻui ko ia. Tau maʻu tonu. Mālō atu ko e sotuku. ʻO lava mai ʻetau fakamāvae hotau toko. ʻOfa lahi atu ʻaupito kātoa ke ola. Muʻomuʻa atu. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ne tuku mai ʻa Sīsū. Ko ʻetau ikuna. ʻIa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Folofola ʻi tuku e ngāue ʻo e pō ko eni, ko hono 537 ʻo e himi. 537, kāinga kīkītaki atu, ʻoʻi pē nima mo e vaʻe. Homou ʻaho ʻoku haʻu, ʻa e ʻaho homou vete ange. He kuo ofi ʻa e fonua kuo teuteu ʻe hotau ʻOtua. ʻE ʻikai fai ʻo taʻengata ʻa siʻotau fononga ni. Neongo e teʻeki hā ʻa e poto ʻoku fai ki ai. He kuo tala ʻe he ʻOtua, ʻoku ne teuteu ha fonua. Kātaki te u lau atu ʻa e veesi 3, mou kātaki ʻo toki hiva mai ʻi he veesi hono 4, ko e veesi fakaʻosi ia. Moʻoni kuo fuoloa ʻetau ʻalu he tofu, Ka ko e fē ʻa e talaʻofa ke hū ki he mālōlōʻanga? ʻA ʻoua naʻa tau lāunga, kuo ofi eni ʻa e fonua. ʻOi seuke ʻa e feʻaveʻaki, fai ki lulunga mo hahake. Ka ko Sikaina ʻoku taki, ʻoku tau kei hala pē. Tau hanga atu pē ki muʻa, kuo ofi pē hotau fonua. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻi he ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Laifeka, ʻi he tau Fotofili, fānau ʻa houʻeiki. Tapu kia Mafutofu Felenite, Angakehe, mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he Faifekau Sea, Vahefonua, ko e Palesiteni ʻa e Kolisi Tukutuku, Kau Matafonua Fotofili. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, ʻaʻana e fatongia malanga ʻo e efiafi ko eni, Faifekau Viliami Kauola, mo Haʻa Taki Lotu. Tapu atu ki he Fahu, tapu ki he uitou, fānau, ʻa e fakatapu mavahe, ʻa e pekia ʻoku kei toka ʻi hotau lotolotonga, Faifekau Keola Fangalahi. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ai he ngaahi tala fakatapu kotoa pē. Tuku ke fakakakato atu ʻa e fatongia, fai atu ha fakamālō. Tau kei fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko e fakakoloa, pea mo e ʻofa aʻu mai, tau mātā tonu ʻi he fakafeʻao ki he pekia ni, kei tuʻutai pē ʻa e ʻofa aʻu mai, ʻo hangē ko ia ko e toki ʻosi e malanga ko eni pe ko e failotu mei he Kolisi Tutuku ʻo Tupou. ʻOku taʻimālie pē ʻa e loto fale, fāmili ʻo e pekia, koeʻuhi ko e ʻofa aʻu mai, ʻoku ʻikai ko ha ʻofa lau pē. Ka kuo fakamahino ʻe hono koloa folofola mo e manatu melie kuo fai mei moʻunga, tā ʻoku ne kau pē he monūʻia. Koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ʻoku fakafōtunga he kuohili, fakamoʻoni pea fakapapau, tā naʻa ne kau pē he pouaki ʻo e tuʻuaki ongoongolelei. Tau fakafetaʻi, tau fakamālō, he ko e ʻOtua ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, Palesiteni ʻo e Kolisi ko Tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou. Mālō muʻa ʻa e fakakakato e ngaahi fatongia, pea toe aʻu mai ʻa e lotu lelei ko eni, ke fakamahino pē ki he fāmili, uitou mo e fānau, mo kimautolu ko eni ʻo e ʻapitanga mamahi, ʻoku kei aʻu mai pē ʻofa hotau ʻEiki toetuʻu, ke fakamahinoʻi ko e hala fononga ʻo taimi, kuo pau pē ke tau fou he mate. Ko e fakalotolahi pē ia ʻoku fai kiate kimautolu, kuo ne kau he fakafeʻao e hau. Fakafetaʻi, maʻu koloa mo e fakamālō lahi atu ʻa e ʻofa ʻoku tau mātā tonu he efiafi ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga ke fakafofonga atu ʻaki ʻa siʻi tuʻunga fatongia ni. Ko e fakafetaʻi pē, pea mo e fakamālō atu ki he Kolisi Tutuku, pehē ki he Palesiteni, hono Sekelitali, hono kau faifekau, hono kau poupou, mālō muʻa hoʻomou meʻa mai ʻo tau kau fakataha he efiafi ko eni. Leveleva malanga ʻo tatau atu hē. ʻAupito, ʻapi atu e houʻeiki Kolisi Tutuku, ʻoku lava mai ʻo felōngoaki pea mo hotau tokoua ko eni. Mālō ʻaupito. Seuke, seuke. ʻA hoʻo hiki mei he kolisi mui ʻo kolisi muʻa. Mau pōlepole he kolisi muʻa, tā ko e meʻa pē ʻo taimi. Ka ke tohi ho hingoa ke muʻa ki he kolo tapu, ke fakalaka e senalo fakahua, Pāvea mo e toʻutangata he palōmesi ʻa e folofola. Kapau naʻe toe tuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe hoko pē kinautolu ʻoku tomuʻa mohe. Vakai ange ʻi he fakaʻapaʻapa, Palesiteni ʻo e Kautaha Tutuku heni, ke talaki he kolope ʻa hoʻo tō tau. ʻOiauē, Siaosi Kafoa, ʻAloʻikalou, tala ki he kite, tala ki he matamatango. Kuo toka heni ʻa e mokopuna ʻo Vehikite. Naʻa ke tau pē ke ola. Hala tā ke ke lea ha fakatahaʻanga malimali pē. Kae lea hoʻo ngāue. ʻAho ko eni, naʻe ʻalu e fuʻu puleako ko Kolokoti, uki e Kolisi ko Tupou, pack up blue. Pea fuhu e fānau ako. Pau ʻa e toketā uki ʻo ne liliu mai, play fair blue. ʻIkai lava ke nau toe liliu fakatonga. Tuku ke u fakatonga atu. Fai taʻane! Fai taʻane Lalolangi! He mai Molitoni, ʻe ʻEiki, ke ke hanga ʻo teunga ʻi hoku loto ʻa e lalolangi. He ʻi lalata ai ʻa e ʻAfiona, ko ia ʻoku mau fakataha ai. Tauange mo e ʻOtua Māfimafi, fakaaʻu e pōpoaki. He te ke felōngoaki mo e ngaahi laumālie. Teitā Tonga mo Henoa, ʻo aʻu mai ki he fehoko mai tohi. Ko e kole eni ʻoku hoko atu ʻa homau ʻofa, ʻa homau pōpoaki. ʻOua ʻe fiu. Kae taha meʻa ʻe taimi, ʻe puli ʻitāniti, play fair, play fair blue. He ko hono anga ia e vaʻinga moʻui. Ko ʻetau kumi pē ʻa e laumālie. Lelei ē, play fair, play fair, play fair blue. He ko hono anga ʻo e faiva ko eni, ko e kumi pē ʻa e melino lelei. Play fair, play fair, play Seni ʻo taki mai ʻetau foki, kae mau toki muimui atu. faingamālie ko eni ke fai ai ha kiʻi fāmili. Pea ʻoku ou tui ko e tokolahi ʻiate kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou ʻiloʻi ʻa e kiʻi kaunanga ko eni. Ko hoku hingoa ko ʻAna Lolohea, ko e faifekau ia ʻo e Siasi ʻAhofitu. Ko ʻeku lele mai ʻi he pō ko eni, ko e kiʻi fāmili ko eni, ko e kiʻi fāmili pē ia ʻa kimautolu maheni fuoloa ʻi Tonga. Ko e fineʻeiki ko eni ko ʻAne, pea ʻikai ke ngata ai ko e fānau ko eni, naʻe fuʻu maheni fuoloa ʻaupito, ʻaupito ʻi Tonga. Pea ko e kiʻi tokoua ko eni ʻe taha ʻo Keola ko Uikilifi, ko Kilifi ia naʻe nofo pē ia mautolu ʻi Lapaha. Naʻe hoko pē ia ko e taha ʻo ʻemau fānau, hangē pē ha tuongaʻane kiate au. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito he faingamālie ko eni, ko e taha foki ʻo e tuofefine ʻo Kilifi ko Losena. Ko Losena ko e kaungāmeʻa feofaina ʻaupito, one of my best friend he ngāue ʻi falemahaki pea ʻoku ou ongoʻi ʻaupito e mole ʻa e tokoua ko eni, ka ʻoku ou fiefia ʻaupito he maʻu e faingamālie ko eni, ko e ʻuhinga ke kau atu ai ʻi he fakafāmili ʻo e efiafi ko eni. Pea tuku muʻomuʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapua kuo kamata, ko au ko ʻeku lele mai pea mei he kiʻi fonua ko ʻUiha Haʻapai, nofo heni pē ʻi Sydney, Australia, ʻoku ou ngāue fakakaungātāmaki he neesi pea ʻoku ou toe faifekau. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻi he faingamālie ko eni ke kau fakataha pea mo e kiʻi fāmili ko eni. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻo e kiʻi fakafāmili ko eni, ko e 610, 610. ʻOi ke u tala hoku monū, kuo te maʻu ʻa e fanauʻi foʻou. Hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ē, ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Taha ʻa e ʻofa, taha e meʻa. Kuo te hoko ko hono ʻea. ʻEa mo e ʻAlo, naʻa ne pekia, siʻono foha kuo ʻohia. Hoku monū ē, ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. Veesi fakaʻosi. Hoku Sikaina ʻi he toafa, hoku pou ʻao mo hoku pou maama. Te ne aʻu taki ki he fonua, te ne ʻohake ki he ʻOtua. Hoku monū ē, ʻeku koloa, ʻe te ongoʻi he taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, Fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. ʻOku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova Sāpaoti. ʻApā Tamai ē, ʻi he pō ko eni ʻOtua, hengihengi ko eni, naʻe taʻeʻamanekina ke mau aʻusia ha ʻaho pehē, kae fakafetaʻi ko e ʻAfiona kuo ke toka meaʻi. ʻI he pō ko eni ʻOtua, mau ʻunuʻunu mai ko ia ko e taufa kuo hoko ʻi he loto fale ko eni. Kuo ke toʻo ʻa e husepāniti, ko e tuongaʻane, ko e tamai, ko e kui, ko e kaungā fononga pilikimi mei taimi ki ʻitāniti. ʻI he houa ko eni ʻOtua, mau kole fakamolemole kiate koe, ʻApā Tamai ē. Naʻa ke folofola mai, kapau te mau vete ʻemau ngaahi angahala, ko hoʻo anga fakamoʻoni talaʻofa, te ke fakamolemoleʻi kimautolu. Tohi ʻa ʻUluaki Sione vahe 1 veesi 9. Fakafetaʻi ko e folofola, pea mau tui taʻeveiveiua, kuo ke fakamolemoleʻi kimautolu. ʻI he pō ko eni ʻOtua, ʻoku mau hanga atu ko e fāmili ē, ʻoku mau tuku pē ʻo tekaki ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻOtua, ʻoku mau ʻilo, kuo ke teuteuʻi ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Teuteuʻi kimautolu ke mau ʻilo ʻoku ʻi ai e taimi, ko koe ia ʻoku ke ʻomi e moʻui, ko koe ia te ke toʻo ʻa e moʻui. Fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo Sihova. ʻAmanaki ke vahevahe e kiʻi folofola ko eni. Mou lotu ʻOtua, fakalea ho kaunanga pea mo e folofola ko eni. Tuku ke hoko e folofola ko e tūhulu pea mo e kāpasa ki heʻemau fononga mei taimi ki ʻitāniti. Fakafoki e lelei mo e ngeia, ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. ʻIa Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻoatu foki eni ʻa e ʻofa lahi kia Hangaheiki. Pea pehē foki ki he fanga tuofāfine ʻofa, Nola. Fanga tokoua, Kilifi. Pea pehē foki kia Muhu, ʻa Sēmisi. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻofa lahi ki he fahu, pea pehē foki ki he pekia ʻoku meʻa ʻi hotau haʻohaʻonga. ʻAi foki eni ʻofa lahi ʻaupito kia Sepi, ko e kaungā ako tutuku Kolisi Muʻa ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Pea pehē ki he faifekau pule, neongo ʻikai ke ʻi heni, ʻa e fakaʻapaʻapa lahi kiate kimoutolu. Ka tau muʻa mo ʻoku ʻikai ke faingamālie ko eni ke fai pē ha kiʻi vahevahe. Pea ko e kiʻi vahevahe ʻoku toʻo mai ai e kiʻi folofola ko eni, pea mei he tohi ʻa 2 Tīmote, vahe 4 pea mo e veesi 7. Pea tau sio ko eni ki he tohi ko ena ʻa Paula kia Tīmote, naʻa ne pehē, kuo u tau ʻa e tauʻi lelei, kuo u lavaʻi e fakapuepue, kuo u puke maʻu ʻa e tui. Ko e tohi ko ena ʻa Paula ki he 2 Tīmote, ko e tohi ko ena ʻa Paula ko ʻene lea fakaʻosi. Pea kapau leva ʻe ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻoku ou toʻo mai he efiafi ko eni, ko e lea fakaʻosi. If I have to have a title for today's kiʻi taimi ko eni, ko e last word. Ko e tohi ko ē ʻa Tīmote, ko e lea fakaʻosi eni ʻa Paula ki he kiʻi foha ko eni ko Tīmote. Ko Tīmote naʻe taha eni ha kiʻi foha, naʻe lau pē ia, naʻe lau pē ʻe Paula, ko e kiʻi foha ia ʻona fakalaumālie. He naʻe ʻikai ke ngata pē heʻene talangofua, naʻe ngaahi meʻa kotoa pē naʻe hoko ʻa Paula ia, naʻe hoko ia ko ʻene akonaki maʻu pē ki he kiʻi foha ko eni. Pea ʻi he ngāue ko ena ʻa Paula, ʻosi ʻene ngāue, pea ne ʻilo leva ʻe ia, kuo pau ke sio ia ki he kiʻi foha ko eni. Fiemaʻu ʻe ia ke lea fakaʻosi. Fiemaʻu ʻe ia ke lea fakaʻosi ki he kiʻi foha ko eni, koeʻuhinga ko e taha eni ha ngaahi talatalaifale, ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e ngāue, he naʻe ʻilo ʻe Paula ia ʻe ʻosi ʻene moʻui. ʻE ʻosi ʻene moʻui, heʻikai ke fuoloa mei heni, he ko e taimi ko ē naʻe tohi ai ʻa Paula, naʻe tohi ia mei pilīsone ko ē ʻi Loma. Pea ne ʻilo ia ko e fakatanga ko eni ko au ia te u mate. Ko e taimi pē ʻoku fiemaʻu ia ke ne ʻiloʻi ke ne teuteuʻi, ko e kiʻi foha ko eni fiemaʻu ke lea fakaʻosi ki ai. Ke lea fakaʻosi ki ai ke tala, ko e ngāue ko ena ʻoku ke fai, ʻoua naʻa ke fiu he fai lelei, ʻoua naʻa ke fiu he talaki ʻa e ongoongolelei. If I have to have a title for the young people who are listening to me tonight, this is Paul's last word to Timothy. His last word to Timothy, say, "Timothy, you know, I want to see you. I want to see you now. I'm in prison right now, but I want to let you know to be encouraged." Naʻe fiemaʻu ʻe Paula ke ne hanga ʻo fakalotolahiʻi e kiʻi foha ko eni. Talamai he tohi ʻa 1 Tīmote vahe 4 veesi 12. Naʻe pehē folofola, talaange ʻe Paula, ʻoua naʻa ke sio koeʻuhinga ko hoʻo siʻisiʻi. Don't think that you are young, but you can be an example. ʻOua naʻa ke sio ko hoʻo siʻisiʻi, kae tuku ke hoko hoʻo moʻui ko e hā, ke hoko ia ko e faʻifaʻitakiʻanga. Ko e kiʻi foha ko eni naʻa ne ʻomai, naʻa ne ʻilo pē ʻe ia ko e kiʻi foha ia ko eni, ʻe ʻosi ʻene moʻui, fiemaʻu ke fanofanoʻi ʻa e ngāue ia ko eni ki he kiʻi foha ko eni. Naʻe falala ʻaupito ʻa Paula ia kia Tīmote. Ko e hā nai hono ʻuhinga naʻe falala ai ʻa Paula kia Tīmote? He naʻe ʻilo ʻe Paula ia, ko Tīmote ia naʻe ʻofa ia ki he ʻOtua. He loves God. He loves God. Timothy loves God. Pea ʻi heʻene ʻofa ko ē ki he ʻOtua, naʻe lava leva ke ifo ʻena ngāue, ko e ʻilo he tokotaha ko eni, ʻe hoko pē ʻa Paula ia ko e taha ia ke ne hanga ʻo ʻave ʻene moʻui ki ha tuʻunga, toe fakatuʻumaʻu ange ʻene tui. ʻOku ou tui ʻi heʻetau nofo ko eni, ki he mole ko eni ʻa e tokotaha ko eni, kau ʻilo naʻe ʻi ai ʻa e lea fakaʻosi ia ʻa Keola. He must have a last word. He must have a last word to the wife, to the kids, to the children, to the brothers, to the sisters. His work is a legacy. Ko ʻene ngāue naʻe hoko pē ia, ʻene ngāue heʻene ʻofa ki he ʻOtua, pea ʻilo pē ia ʻi heʻene ʻofa ko ē ki he ʻOtua, ko ʻene moʻui was with God. He ko ʻene follow up ʻi he ministry, ko ʻene ngāue, ngāue ia maʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai pē ke toe ʻi ai ha ngāue ia ʻe mahuʻinga ange ki ai. He loves God, he works for God. Taimi ni ʻoku tau pehē, ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua, tau ngāue maʻa e ʻOtua, ko e hā e meʻa ʻoku tau toe fakatōpiko ai he fai e ngāue ʻa e ʻOtua? Ko e ʻofa ko ē ki he ʻOtua, pea te tuʻumaʻu he ʻofa ko ia. Tau sio ki he moʻui ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e moʻui ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, naʻa ne ʻi ai ʻene lea fakaʻosi, ko ʻene lea fakaʻosi mei he kolosi. It is finished. Kuo ʻosi, kuo lava. Pehē pē lea mai ʻa e tuongaʻane ko eni, kuo ʻosi, kuo lava hoku fatongia. Ko ʻeku ngāue ko ē naʻe fai, kuo u fanofanoʻi atu ki he uaifi, ki he fānau, fanga tokoua, fanga tuofāfine. Ko e ngāue he lotu ʻoku ʻikai ko e kulanoa ia. Naʻe pehē ʻe Kalaisi, ʻi ko ʻene pekia ko eni ko koe pea mo au. Naʻe ʻi ai e taimi ʻene moʻui he tohi ʻa Saame vahe 22. Naʻe pehē mai, ʻe hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? My God, my God, why you have forsaken me? Ko e lea eni ʻa Kalaisi mei he kolosi. Naʻe pehē ʻene moʻui, ko e aʻu eni he moʻui, ke aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. Naʻe ʻi ai ʻene hanu nai ʻa Kalaisi ki he ʻOtua. Ko ʻene hifo mai ki māmani, ko e haʻu ia mei heʻene Tamai, fekauʻi mai. Ke haʻu ʻo pekia, ko koe pea mo au. He came for a mission. And mission is for you and for me to be saved. My people, my family, my friends, my sisters, my brothers. Naʻe hāʻele mai ʻa Kalaisi ki māmani, ko hia ko koe, ko hia ko au. Talamai he Saame 100, Saame 23 pea mo e veesi hono 4, ʻoku pehē mai Saame, ʻio, neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻoku malumaluʻaki ai ʻa mate, heʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe pē ʻoku ta feohi. Saame ko ena ʻa Tēvita, heʻikai ke manavahē ki ha kovi, ʻoku ke manavahē nai, ke manavahē ki he mate, ʻoku ke manavahē ki he meʻa ko eni ʻoku hoko he ʻātakai. ʻI naʻe talamai ʻe Tēvita fakamahino mai, neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻoku malumaluʻaki ai ʻa mate, ko e maʻu ko ē ʻa Kalaisi ʻi hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui, ʻikai tau manavahē tautolu ki he meʻa ko eni. Kuo hoko mai e kolona, manavahē tokolahi. ʻOsi ko ia ʻomai e huhu ke maluʻi, toe manavahē he huhu. Te tau manavahē pē tautolu, ʻo aʻu ke hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi ki māmani. Why are we scared? Are we scared of death? Ko e taimi ʻoku hoko mai ai ʻa mate, no one can stop death. No one can stop it. Heʻikai ke lava ha taha ia ke ne taʻofi e mate. ʻE hoku ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Toe talamai pē Saame ia, neongo ʻi heʻete ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻoku malumaluʻaki ʻa mate, heʻikai ke manavahē. Pea ke ʻilo Saame 24. Saame hono 24 pea mo e veesi hono 7. Tau ʻilo fakapapau ko e kau ikuna, kuo pau ke nau ʻalu nautolu ki he Tamai. Taimi ko ē naʻe haʻu ʻa Kalaisi ki he kolosi, kuo ne ikuna ʻene ngāue ʻi he kolosi, pekia he kolosi. Pea ko e taimi eni kuo foki ai ki he Tamai, foki ki he Tamai, ke tala ki he Tamai, kuo ʻosi, kuo lava hoku fatongia. Ko e taimi ko ē naʻe hū atu ʻa Kalaisi ke ʻalu ko ē mo hono kau fononga ke hū ki he matapā. Fakafetaʻi, ko hono ʻuhinga, ko e matapā ia ko eni, talamai he folofola, ke hiki ʻa e ngaahi matapā, kae hāʻele atu ʻa e Tuʻi Langilangi. Ko e ngaahi matapā ko eni ko ē ʻo hēvani. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻi māmani te ne lava ke hiki e ngaahi matapā ko eni. Nothing can be able to lift those gates when you go to heaven. A family. Nothing. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa he māmani ko eni ke ne hiki e ngaahi matapā ko eni. Ko e kau ikuna pē, ikuna ʻia Sīsū Kalaisi. Taimi ʻoku tau mālōlō he ʻEiki, taimi ʻoku tau ikuna ai, we will go and meet God. You know, fononga ʻa Sīsū ke tala ki he Tamai, kuo u ikuna ʻa māmani, kuo u ikuna ʻa e mate, ko e haʻu eni ko ē ke hū ki he matapā. Ko e haʻu ke hū ki he matapā, ko e tala ki he Tamai, kuo lava hoku fatongia, ʻo hangē ko e tuongaʻane ko eni. Kuo tatau mai ʻa e ola he pō ni. I am finished. I am ready. I am ready. Ko e nofo ko eni, ʻoku ʻikai ko e mate, ko e ʻosi ia. Ko e mate, ko e mohe. Ko e mohe pē ʻo hā, ʻo talitali ki he pongipongi ko ia. Palōmesi mai he tohi ʻa Sione, Kosipeli ʻo Sione vahe 14, ko au eni te u ʻalu ʻo teuteu ha potu mo kimoutolu. Pea ko ʻeku ʻalu ko eni te u toe foki mai. He promised, "I'm going to the Father. I will come back and take you to home." Ko ʻetau nofo ko eni ʻo talitali, ko e mate, ko e mālōlō pē ʻo talitali ki he pongipongi ko ia. Talitali ki he pongipongi ko ia. ʻOku ʻikai ko ʻetau nofo ko eni ko ʻetau pehē, goodbye ke ola. It's not goodbye. It's saying good night. Good night ke ola. We will see you in the morning. Hallelujah. Ko e kakai ko ē kuo nau mate ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ʻi he ʻEiki. Ko e mate ʻi he ʻEiki, ʻe toe tuʻu ʻi he pongipongi ko ia, taimi ʻe hāʻele mai ai hotau Fakamoʻui, ke ʻave ʻa kinautolu ʻoku mateuteu ʻenau moʻui. Kuo ke mateuteu nai? Kuo u mateuteu nai? Ko e himi ʻoku ʻikai ke tau hiva ʻi he 520, ʻoku ʻi ai ha hū ʻi he matapā, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Fakaʻulia te tau lotu pea tau teuteu ke hū he matapā, pea te tau aʻu ki he matapā, kuo fiu e kumi hotau hingoa. Ko ho hingoa mo hoku hingoa, ko e taimi ʻoku tau tali ʻa Kalaisi, your name will be written in the book of life. Ko hotau hingoa ʻe tohi ʻi he tohi ʻo e moʻui. Pea ko e fakapapauʻi ko ē ʻetau moʻui ʻi māmani, ko e fakapapauʻi ia ki hēvani, ʻi hota ʻitāniti. Fakafetaʻi he ʻEiki, ko e taimi ko ē naʻe fononga atu ai koe ke ʻalu ki he Tamai, naʻe fehuʻi mai ia mei loto. Ko hai ʻoku hū mai, ko e tali eni, ko e Tuʻi Langilangi. Ko e hā e meʻa kuo toe ʻeke ai ko e Tuʻi Langilangi, he ko e ʻEiki ia ʻo e hau. Kuo ne ikuna ʻetau ʻi he pō ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ikuna ia, ko e ikuna kuo lava hono fatongia ʻi māmani. Fakafetaʻi, ko ʻene talitali ʻana ki he hāʻele ʻangaua mai ʻa Kalaisi. Pea ko e fakaʻamu ia fāmili, fakaʻamu ia ke teuteu ʻetau moʻui, pea ke tau ʻilo tautolu ʻe hoko ʻa e mai ʻa e mate. Lahi e taimi kuo ʻomai kiate kitautolu, kuo tau mateuteu nai, ʻoku ou tui ko e hoko mai e meʻa ko eni, ke hoko pē kiate kitautolu. Ko e taimi eni ʻa e teuteu. Ko e taimi eni ʻa e teuteu. Fakapapauʻi e moʻui ʻi māmani. This is our time. Talamai he tohi ʻa ʻAisea vahe 60, arise and shine, for this is your time. This is your time, this is my time. This is our time to save some soul into his kingdom. ʻOku ou tui ko e taimi eni, ta hanga fakamoʻui ha laumālie ki he puleʻanga. Fakamoʻui ha ngaahi laumālie. Kapau ʻe tau pehē ʻe lava ke toe, talamai ʻe ke ola kiate kitautolu, ko e hā nai ʻetau meʻa fai, talamai tau ō ki māmani. Mou ō ki māmani ʻo malangaʻi e kosipeli, ʻa e meʻa ko ē naʻa ne malangaʻi. Ko ʻene meʻa ko ē naʻe malangaʻi, mou ō ki māmani, tohi ʻa Mātiu vahe 28. Naʻa hanga ʻo fakalotoʻi e kakai, ko ia pē tui mo papitaiso, ʻe moʻui ia. ʻOku ou tui ko kitautolu he pō ko eni, tau fiemaʻu ke tau moʻui. Pea ko e moʻui ko ia ko e hā, ko e tali ʻa Kalaisi ki he moʻui. Fakapapauʻi ia he pō ni, tau mavahe ko ē he pō ni, ka hoko mai ha meʻa kiate kitautolu. Kuo ke teuteu nai? Kuo u teuteu nai? Ko e ʻamanaki lelei ia kiate kitautolu. There's hope. There's always hope. The hope is Jesus gonna come back. You and I need to be ready. Te ke ʻi ai nai? ʻOku ou kole ke tau hiva mai, ʻave kiate kitautolu ke hiva tuku, he hiva ko eni ko e 520, ʻe ai ha hū ʻi he matapā. Te ke ʻi ai? Pe te u ʻi ai. 520. ʻO tala e folofola ʻo pehē, ʻe ʻi ai ha fuʻu fakataha ia ʻe fai, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Ko e kau helo ʻo ʻAtonai, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Fai ai ʻa e sivi he tau lelei, he anga kotoa ʻo e ngāue heni, toki fai ange ʻa e fakapaleʻi, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. ʻO pehē tala, ʻa e kakai te nau tuʻu ʻi tuʻa, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Tala mei loto ke ʻalu muʻa, Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Kuo tāpuni ʻa e matapā, kuo kamata e kātoanga, ko e tōmui ʻe ʻikai lava. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Mou ʻilo koā, ʻi langi, ʻe ʻi ai ha fuʻu takanga. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Fai ki Vaiola honau fafanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. ʻOi, ʻa e monū te nau tofanga, tauhi e Lami ʻo taʻengata, holo kotoa honau loʻimata. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Ke nau lotu. Fakafetaʻi atu ʻOtua, ko hoʻo folofola, ko e tūhulu ki heʻemau laka, ko e maama ia ki homau hala. Mau ʻilo ʻe ʻOtua, ʻoku hanga he folofola ʻo toe fakamanatu mai kiate kimautolu. Ko e moʻui ko eni ʻe ʻosi ia. Naʻa ke folofola mai te ke hanga koe ʻo holoholoʻi e ngaahi loʻimata ko eni. Holoholoʻi e ngaahi loʻimata, fakafetaʻi ʻe ʻOtua, ʻoku ongo ʻa e mole. ʻOku ongo ʻa e mole ki he uaifi pea mo e fānau, fāmili. ʻOtua, te mau hanu koā, ko kimautolu naʻa ke ʻomi e moʻui, pea ke toe toʻo e moʻui, te mau fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo e ʻAfiona. Mau hanga atu kiate koe ʻOtua, ki he folofola kuo mau vahevahe, tokoniʻi kimautolu ke mau puke maʻu ʻemau tui. Ko e puke maʻu ʻemau tui, ʻoku ʻi ai e pale ia ko e kalauni, ʻoku ke teuteu mai mo kimautolu. Mau hanga atu ʻOtua, ke ke hanga ʻo fai tāpuekina fakataha kimautolu, ʻikai ke ngata pē ʻi he fāmili, pea pehē ki he siasi, pea pehē ki he kāinga maheni kotoa pē. Mau lotu atu ʻOtua, ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻe feʻunga ke fakahoungaʻi ʻaki hoʻo ʻofa, ha ʻofa naʻe fai, ʻo ke foaki ho ʻAlo Sīsū Kalaisi ke pekia, ka mau hao ai. Fakafetaʻi ʻOtua, ko ho taʻataʻa, ko homau fufuluʻanga ia, teuteuʻi kimautolu ke ʻi ai ha ʻaho hoko mai ʻa e mate, ko e ʻuhinga te mau tali fiemālie. Ko e pō ko eni, heʻikai ke mau lea māvae ka ke ola. Ko ʻemau lea pē, poʻuli ʻa ke ola, te tau toki sio pē ʻi he pongipongi ko ia. Our final words to Keola. Good night, Keola. We will see you in the morning. Hallelujah. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻatamai kotoa pē, ke nofoʻia pē hoʻo ʻofa ʻi he uaifi, fānau, fāmili, fānau, pea pehē foki ki he kāingalotu, pea pehē kiate kimautolu, ʻo ʻikai ke ngata pē he pō ni, kae fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō ʻaupito he lava e kiʻi faingamālie ʻoku ʻoku he pō ko eni. ke fakakakato atu e fatongia ko eni. Fakatapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu eni ki he tokotaha ʻaʻana e failotu ko eni, ʻaʻana lolohea, ka ko e faifekau mei he Siasi ʻAhofitu. ʻOku fakatapu mamahi heni ki he pekia, ki he kei toka, kau ki ola hala. ʻOku kole ke u hūfanga atu ai he tala fakatapu kotoa pē. ʻAi tuku ke fai atu pē ha fakamālō. Tau kei kau pē he fakafetaʻi. Kuo aʻu mai ʻa e ʻOtua ki he fakafeʻao ko eni, neongo ko e folau hola mei he hala ʻo taimi. Tau fakafetaʻi pē koeʻuhi ko e ngaahi tōkaki mei moʻunga, ngaahi folofola kuo tuku mai ʻe he kau faifekau, tau muiaki ai ʻa hono lelei. Hangē ko ia ko e tokoni kuo fai ʻe he faifekau ko eni, ʻaʻana lolohea, ʻo ne lave mai ai ʻo ne tau fiu he fai lelei. Ko e fai lelei te tau utu pē hono faʻahitaʻu, kapau ʻe ʻikai ke tau vaivai. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo ʻetau moʻui. Ko e talanoa ia ʻo e pō ko eni, kapau ʻe ʻikai ke tau fiu he fai lelei, ʻe tofi atu hono nima ʻoʻona ʻetau hingoa he kolo. ʻAi ke fakamālō atu ʻaʻana. Ko e kupu pē ko ē ʻo ʻetau fāmili, maʻu taimi mo e faingamālie, tau kau fakataha ai ʻi he fakafeʻao ko eni, ʻi heʻetau pekia, ko e faifekau ʻa e vahefonua. ʻIkai ko ha meʻa siʻi, tau fakafeʻao he pō ko eni, neongo e faingataʻa ʻo e ʻea, ka ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, koeʻuhi ko ʻetau kei kau fakataha. Ko e taha pē ia e faingamālie ʻoku ou kole fakamolemole atu. Hangē kuo ngali tuai ʻa e fatongia mei he tafu. Ka ko eni kuo maau mai, ka hili pē eni, kau faifekau ko eni ʻa e vahefonua, naʻa nau kamata e failotu, naʻa nau ʻatu ʻo fakaʻatā ʻetau tēpile mo kimoutolu ko eni ʻi heni. Tuku pē uitou mo e fānau, nau fai pē ʻa e fakafeʻao, ʻo laveʻi pē hono faingataʻa ʻo e pō ni, ka ko ia ʻoku pehē ʻa e kole atu kia moutolu, ʻo faingamālieʻi homou taimi, ka hili pē ʻa e fakahohaʻa ko eni, pea te u fakaafeʻi leva e kau faifekau ko eni ʻa e vahefonua, tui pē ko e konga lahi ia ʻe nofo pē mo ʻetau tēpile, ko e fāmili, kātaki pē ʻo nofonofo mai pē heni, ʻi ko e fatongia ko eni ʻo ʻetau fakafeʻao. Ka hili leva ʻemau meʻatokoni, pea tau toki ʻilonga ha faʻahinga fakaʻatā atu. Ko ʻetau meʻa fakaʻeiki foki ʻoku tala he faifekau sea, mo e polokalama kaʻu, tau failotu he 6. Pea malangaʻi leva he 7, he 9, fakahaʻele atu ki malaʻe. Mahalo mau maheni pē ki he malaʻe ko eni, ʻi Camden Vale, ʻi Lavington. Ko e vaha malaʻe ko eni foʻou, ka ʻilonga moutolu mou fiemaʻu tuʻasila, fakaongo mai ki he ʻoatu ʻa e tuʻasila, tau femahinoʻaki ai pē, tau fononga atu he pō ni ki ʻapongipongi. Mahalo ko e meʻa pē ke fakahoko atu ʻaʻana, ʻoatu e fakamālō kiate koe, ʻi hoʻo tuku taimi, tau kau fakataha ʻi he fakafeʻao ki he tuongaʻane ko eni, ʻa e tokoua,